Leubeh that saleuem lagoe mak ujeuen. Sampai até Umi jiôh lôn tuan beudôh jipat di Geumpang bak gampông Ceurapée Weuek Sngen. Lôn ék gunong, lôn treun gunong. Sampai até Umi troh keunoe saleuem lôn tuan neutép peureuet u tanoh. Padahai aneuk miet lawét nyoe dikheun, kutanam pinang rapat-rapat, kulihat indah sekali, kupinang-pinang tak dapat-dapat hingga aku nak bunuh diri. Kuberi salam hanya sedikit yang menjawab, kucuba ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman daimaini ala habibillah, Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim. Sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa fil ayatil ukhra, wa innaka la'ala khuluqin adzim. Sadaqallahul adzim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Ajjilu bis salati qablal fawat, wa ajjilu bit taubati qablal mawat." Wa fi hadisil ukhra, "Man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul adzim. Wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang berbahagia. Banmandum garisan puja ngon pujoe, mari sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keu hadirat sidroe Po teu Allah nyang esa dan kuasa, Allah nyang mudabbar dan mudabbir. Allah mantong berkenan memberikan doa restu dan izin bagi geutanyoe bersama, sehingga sampai nibak malam nyoe lé geutanyoe mantong neubri umu panyang oleh Allah. Bunoe uroe tapeugét khanduri mulod, tapeumulia aneuk yatim, tapeumulia fakir miskin, taundang jamé. Jikalau malam mantong bersedia untuk tadeungoe dakwah, nyoe banmandum sidang pendengar dakwah yang berbahagia dengan izin Allah Subhanahu wa Taala. Moga-moga niet jroh geutanyoe nibak malam nyoe beumeutuléh beumeugaréh lam buku malaikat, tidak lain dan tak bukan merupakan cinta dan sayang tanyoe terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walau pih dalam keadaan ujeuen, leupie sijuek sang-sang trok lam teuleuen, tapi banmandum nyan hana tarasakan lé geutanyoe karena sayang dan sangat cinta terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya hana tuwoe cit rahmat meutangke deungon saleuem. Mari sama-sama geutanyoe kirém u dalam lumueng Nabi nyang agung, Nabi nyang rayeuk di antara segala rasul-rasul nyang terdahulu. Droeneuh nyan nyang ka lheueh neucok umat manusia dari alam hina dina, neumé keupada alam nyang peunoh keudamaian, meupayong deungon cahya iman dan cahya Islam nyang lagée rupa. Droeneuh nyan nyang ka lheueh neurobah warna dunia, dari warna nyang hitam dan kelabu sehingga neumé keupada warna nyang indah, nyang cukup beuseri-seri nyang lagée rupa. Mi lôn, ureuëng syiek lôn, sidang pendengar dakwah nyang berbahagia. Meu'ah-meu'ah tapeugah umi, jaroe 12 di ateueh ulée, khusus jih bagi kaum Hawa. Geutanyoe ureuëng inong mi, yoh gohlom lahé Nabi hana yum, yoh gohlom lahé Rasul hana makna. Bahkan jikala lahé jipoh, jikoh takue udeb-udeb jitanom bak binéh padang pasi. Saboh seujarah mak membuktikan, Saidina Umar. Saidina Umar aneuëk droe geuh seundiri mak, aneuëk nyang cukup lagak, aneuëk cukup cantik, akhlak luar biasa, tapi rela neukoh takue udeb-udeb neutanom bak binéh padang pa. Neuseuôt hai mi bék dingieng lôn. Neutanom bak binéh padang pasir. Nyan dum yum ureuëng inong mi, yoh gohlom lahé Nabi Muhammad. Pajan ureuëng inong ka hayeue, pajan ureuëng inong sudah bisa bangga, pajan ureuëng inong mi ayah sekalian ka berkarir, pajan ureuëng inong sudah bisa mencangklakkan dirinya. Na muphom cangklak mi? Cangklak nyoe bahasa kamoe Geumpang mi, teugeutée-geutée. Meurasa hayeue ureuëng inong barosa ban lheueh lahé Nabi Muhammad. Rasul neupeugah, "An-nisa'u imadul bilad, fa iza saluhat saluhatil bilad, fa iza fasadat fasadatil bilad." Ureuëng inong tameh nanggroe neupeugah lé Rasul. Gét ureuëng inong gét nanggroe. Ureuëng inong tameh agama neupeugah lé Rasulullah. Gét ureuëng inong gét agama. Sangat tergantung bak ureuëng. Nyoe malam nyoe mak lôn tuan keuneuk tanyong sikrek. Ureuëng inong nyang na di miyueb tenda nyan, ya. Bapih seupôt hana deuh lôn kalon. Lôn tanyong sikrek, ureuëng inong gampông nyoe nyang ka trok keunoe, gét peue brok mi? Sigoe treuk gét peue brok? Oh, milong pih teulat trok keunoe. Tapi nyang jeulaih gét droeneuh mi. Pakon gét Teungku? Bah pih keuadaan ujeuen leupie bak malam nyoe hana neuwoe mak, ya? Hana neurasakan banmandum karena cinta keu Rasulullah. Lôn tuan yakin ureuëng inong nyang ka trok-trok keunoe banmandum ureuëng inong nyang gét. Teukeudi na nyang woe gohlom habéh lôn peugah haba gohlom tabaca doa, geubeudôh ureuëng inong geuwoe, nyang keu nyan berarti ureuëng inong nyang brok. Tazkirah doa malam nyoe mak meusaboh pih bék na nyang woe. Amin ya rabbal alamin. Tapeuleumah bukti dan tapeudeuh cinta terhadap Rasulullah. Malam nyoe mi ayah sekalian, nyang ka trok-trok keunoe kon gara-gara seumpat. Le that-that dum laén mi nyang seumpat tapi hana troh keunoe. Uroe nyoe malam nyoe mi ayah sekalian nyang ka troh-troh keunoe teuka gara-gara sehat. Jai that-that umi ayah sekalian, muslimin muslimat geutanyoe kadang-kadang mak nyang sehat tapi hana troh bak teumpat nyoe. Geutanyoe nyang ka troh-troh keunoe banmandum umi gara-gara cinta rindu teuh terhadap Rasulullah nyang han sanggob tautarakan deungon peue kheun saboh istilah kata sayang terhadap Nabi. Lagée dikheun lam saboh syair. Tiada kalimat dapat kulukiskan betapa cintaku kepada dirimu. Tiada ibarat sebagai umpama betapa sayangku kepada dirimu itu dapat kurasa dari ajaranmu, itu dapat kurasa dari sunnah-sunnahmu. Ho, cuma kamu sayangku di dunia ini. Kubut keunan reh plueng lagu nyan. Nyang peureulée peugah mak, hana dapat tautarakan dengan kata-kata begitu besarnya cinta dan sayang tanyoe terhadap Rasulullah, sampai an nibak malam nyoe adak pih ujeuen leupie hana tarasakan. Nyoe talakée doa mi ayah sekalian, beumeutuléh beumeugaréh lam buku malaikat, tidak lain tanda bukan bukti cinta teuh terhadap Rasulullah. Talakée doa lom mi ayah sekalian, di sampéng bunoe mak tapeumulia aneuëk yatim, tapeugét santunan aneuëk yatim, roh Rasulullah bak malam nyoe mi beuna sajan geutanyoe dan geutanyoe singoh beujeuet keu umat nyang pertama nyang geucok lé Rasulullah neupeutamong di dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya hana teusyik rahmat meuiréng deungon saleuem lom. Sama-sama geutanyoe kirém keupada ulama-ulama, baik ulama nyang ka awai neuwoe di sisi Allah, maupun keupada ulama nyang mantong na sidroe dua treuk di ateueh peurmukaan bumoe nyang fana nyang lagée rupa. Ureuëng syiek lôn, aduen lôn, sidang pendengar dakwah nyang berbahagia, bék kheun-kheun mak keu ulama, bék caci-caci mak keu ulama, bék hina-hina ulama, karena ulama nyan nakeuh waréh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe, mi ayah sekalian, yakin ataupun han, tapatéh ataupun tidak, tatuoh cara seumbahyang lé geutanyoe, tatuoh cara meuwuzu lé geutanyoe, tahu cara bersuci lé geutanyoe, umi ayah sekalian, alim ulamalah yang mengajarkan kita. Rasulullah neukheun lam saboh hadis, "Laulal ulama'u fid dunya lakanal insanu kal bahaim." Seukira lam saboh-saboh nanggroe, lam saboh-saboh wilayah, lé geutanyoe ka meurasa jiôh deungon ulama, lé geutanyoe ka meurasa jiôh deungon gurée, mi manusia nyang na lam nanggroe nyan neupeugah lé Rasul akan neupeuubah wujud lé Allah menjadi binatang. Bukannya manusia yang jadi binatang, harkat dan martabat moral akhlaknya sudah seperti akhlaknya binatang. Lôn tuan yakin, mi ayah sekalian, tanyoe nibak malam nyang sangat mulia nyoe, mantong sayang terhadap Rasul, mantong cinta terhadap Nabi Muhammad. Nyoe gara-gara, umi ayah sekalian, ilmu agama mantong sangat bersemi di dalam dada teuh. Selanjutnya hana tuwoe cit saleuem keutakziman wal ikraman daripada ulôn tuan yang pertama sekali kepada ayahanda rohani, yaitu gurée-gurée nyang na bak teumpat nyoe, pimpinan dayah atawa pimpinan balai pengajian, Abu Imum Syik, Imum Meunasah, Imum Masjid nyang lôn tuan muliakan. Seandai jih umi neutanyong, "Hai Teungku, pakon malam nyoe awai that-that saleuem keuhormatan droeneuh neujok keu gurée dilée?" Bah beuranggapan mantong mak lôn tuan jak dakwah, awai saleuem keuhormatan mi kata-kata keutakziman lôn jok keu gurée dilée. Nyang meunurot lôn mak hana wajar keu ureuëng laén dilée, wajar that-that umi keu gurée teuh nyang na bak teumpat nyoe. Kareuna pakon mak, rayeuk jasa gurée, rayeuk jasa guru, rayeuk jasa teungku. Uroe nyoe mi ayah sekalian, tatuoh cara seumbahyang, cara meuwuzu, tateupeue rukun iman nam boh, rukun Islam limong boh, umi ayah sekalian. Jikalau na keumampuan tabeudôh tajak peubuet rukun limong, tajak u haji u tanoh suci, meupeue peubuet, meupeue keureuja, trok keudeh mak ayah sekalian, jeuetlah keu haji nyang mabrur. Itulah guru yang mengajarkan. Hai mi, neuteupeue rukun iman nam boh, soe peurunoe mak? Gurée. Tateupeue rukun Islam limong boh peukara, soe peurunoe mi? Gurée. Rukun seumbahyang 13 boh peukara, soe peurunoe? Gurée. Óh lheueh mi ayah sekalian meurumpok linto barô, seumpat na siat meupeue keureuja, soe peurunoe mi? Gurée. Hana teumeu peurunoe troh keunan gurée mi ayah sekalian. Nyang lheueh peugah mak, rayeuk that-that jasa guru, rayeuk that-that jasa guru. Nyang keujeuet bék kheun-kheun keu gurée, bék kheun-kheun keu ulama, bék kheun-kheun mak keu gurée teuh. Pakon? Rayeuk that-that jasa guru. Sampai-sampai mak Allah neupeugah, lam donya neupeugah lé Allah umi, lhée boh macam peukara deungon tapandang-pandang mantong jeuet keu geupeuampon desya lé Allah. Lam donya mi ayah sekalian, deungon tapandang-pandang mantong, deungon takalon-kalon peunoh seunang, deungon takalon-kalon peunoh ikhlas kasih sayang. Nyoe mak lhée boh macam peukara geutanyoe jeuet keu geupeuampon desya lé Allah. Nyang peurtama umi ayah sekalian, takalon wajah gurée. Nyoe mi, nyang na-na jak beuet, nyang na-na ikot majlis taklim, rab tieb malam sabe neukalon wajah gurée. Bék lé tapeugah mak wajah ulama, mi wajah ulama umi ayah sekalian cit meuiréng lam syeuruga deungon ulama. Nyoe mak ayah sekalian, takalon wajah gurée, buhu gurée droe teuh nyang tabeuet siuroe-uroe ataupun simalam-malam watée taikot majlis taklim, atawa umi ayah sekalian gurée aneuëk teuh deungon peunoh kasih sayang. Nyoe mi ayah sekalian, geutanyoe jeuet keu geupeuampon desya lé Allah Taala. Nyan ka ujeuen lom nyoe. Nampak payong na cok sapo-sapo ju. I payong tuah nyoe, pi payong na tacok aju nyoe. Empat di takoh dalam cok sapo-sapo ju di. Hai mi ya, anan deungoe lé mak ya. Ternyata mak ayah sekalian, lhée boh macam peukara neupeugah lé Allah lam donya jeuet keu geupeuampon desya lé Allah. Termasuk yang pertama takalon wajah gurée. Yang kedua, Allah neupeugah mi lam donya deungon tapandang-pandang mantong jeuet keu geupeuampon desya lé Allah, yaitu takalon wajah keudua-dua ureuëng syik. Mantong geubi umu panyang mak, mantong geubi umu panyang ayah. Deungon peunoh ikhlas até mak takalon kasih sayang. Ureuëng syiek dari awai umi ayah sekalian geuilah daya mak nyang meutuwah, geubri nafakah, geubri rezeki keupada geutanyoe umi ayah sekalian, geumeudoa tiep uroe Tuhan, sigoe-goe tawoe u rumoh. Takalon wajah ureuëng syiek deungon meurasa sayang, takalon wajah ayah deungon meurasa sayang. Nyoe geutanyoe mi jeuet keu geupeuampon dosa lé Allah Taala, jeuet keu geupeuampon dosa lé Allah. Nyang cukup beungéh Allah umi, murka Allah mak ayah sekalian keu aneuëk-aneuëk nyang durhaka. Nyang jeuet keu beungéh lom Rasulullah. Sampai-sampai Nabi neupeugah mak, "Hareuem kalon wajah lôn óh uroe kiamat, han meurumpok syafaat lôn singoh óh uroe kiamat." Teumasok umi ayah sekalian, ariqul walidaini, yakni aneuëk-aneuëk nyang durhaka terhadap keudua-dua ureuëng, aneuëk nyang durhaka terhadap keudua-dua ureuëng syiek. Bék jampang-jampang umi ayah sekalian. Uroe nyoe kadang-kadang mak sidroe aneuëk dara ka meurumpok lakoe nyang ganteng, lakoe nyang meupangkat. Kana aneuëk saboh dua sehingga umi ayah sekalian hana teuingat lé keu jasa ureuëng syiek, beungéh that-that mak Rasulullah. Hareuem kalon wajah Nabi óh uroe kiamat. Mi nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia. Takalon wajah ureuëng syiek mi ayah deungon peunoh kasih sayang, jeuet keu geupeuampon dosa teuh lé Allah Taala. Nyang keulhée, Allah neupeugah mak lam donya jeuet keu geupeuampon dosa lé Allah deungon gara-gara mak tapandang, tadeungoe Al-Qur'an, tadeungoe-deungoe mak ureuëng baca Al-Qur'an. Nyang tacok makna umi ayah sekalian, taimani peue nyang ka neupeugah lam Al-Qur'an, tabaca-baca Al-Qur'an deungon peunoh, peue kheun, beutôi, deungon peunoh taboh variasi, nyoe mak geutanyoe geupeuampon dosa lé Allah Taala. Nan kalon mi lagée meunoe aneuëk tanyoe baca Al-Qur'an, sang-sang lagée mucoh lam dada aneuëk tanyoe mi. Lôn tuan watée lôn deungoe ureuëng kasidah, ureuëng beuet, ureuëng meuseulaweuet, oh ya Allah, jibeudôh ulée lôn tuan mak, nyan dum seumarak teuh. Droeneuh mi watée neudeungoe ureuëng beuet, ureuëng kasidah, ureuëng meuseulaweuet bunoe, na beudôh ulée mak. Na beudôh ulée. Peue ulée beudôh? Hom teungku, peue ulée, ulée keudeh. Nyang namun mi ayah sekalian, geumeuntar até keuh. Nyan keuh meunan mak meutuwah, beumeureusab lam dada mak. Nyang inan leumah bukti teungku, mantong kuat iman deungon hana. Watée geubaca Al-Qur'an umi ayah sekalian tahayati, meurasa seunang dan meurasa peue kheun, meurasa teuharu. Inan mak nyang meutuwah ayah nyang mubahgia, jeuet keu geupeuampon dosa geutanyoe mak lé Allah. Lhée boh macam peukara, teumasok takalon wajah ulama. Nyang keujeuet mi wajar saleuem keutakziman lôn tuan bak malam nyoe, nyang peurtama lôn jok keu gurée-gurée pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Selanjutnya hana tuwoe cit nyang mulia dan nyang teuhoreumat, saleuem nibak ulôn tuan keupada ureuëng tuha gampông, yaitu Bapak Geuchik beserta dengan keluarganya, dan kepada Bapak Mukim pula beserta dan keluarganya, dan kepada tokoh-tokoh masyarakat tuha peuet dan tuha lapan nyang na bak teumpat geutanyoe bersama. Selanjutnya hana tuwoe cit nyang mulia dan nyang teuhoreumat, saleuem lôn tuan pula nyang sangat tinggi, bagaikan bintang di langit laksana bintang Zuhra, lôn kirém keupada keuban mandum aneuëk muda dan aneuëk mudi, khususnya kepada ketua pemuda, nyang mak bak malam nyoe ka lheueh neubina keukompakan persatuan aneuëk muda gampông. Padum-padum uroe nyang ka likot mak hék leulah. Bah pih malam nyoe umi geubi ujeuen bacut lé Allah. Talakée doa mantong mak, lam seulah-seulah ujeuen malam nyoe geubi lé Allah, beuneutitép beuneujidayah iman mak lé Allah. Adak pih ujeuen umi meusaboh bék neuwoe, siat sagai mak tateun ujeuen, singoh geubi keumeunangan lé Allah óh uroe kiamat. Nyoe bak malam nyoe mak persatuan, kesatuan nyang ka neubina lé aneuëk muda gampông geutanyoe. Moga-moga umi ayah sekalian beujeuet jicok contoh suri teuladan lé aneuëk-aneuëk muda gampông nyang laén. Nyang neukalon mak banmandum perbuatan aneuëk muda, banmandum kesatuan aneuëk muda, neuhias panggong nyang cukup lagak, neupasang lampu keulap-keulip. Oleh umi ayah sekalian, nyang neulhat payong saboh lakoe, tapi payong hana tacok mi kan? Ya, namun umi ayah sekalian, persatuan, kekompakan aneuëk muda gampông geutanyoe talakée doa mak beuteujalin sabe tiep thon lagée nyoe rupa. Alhamdulillah. Talakée doa mantong bak Allah umi, niet jroh aneuëk muda gampông geutanyoe beumeutuléh, beumeugaréh lam buku malaikat, tidak lain dan tak bukan bukti cinta terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sigoe teuk hana tuwoe nyang mulia dan nyang teuhoreumat, saleuem lôn tuan pula umi ayah sekalian, kepada umi ayah, aduen adoe, seluruh pengunjung dakwah nyang ka rela neutinggai keuseunangan di rumoh, Nyang ka rela neutinggai keuindahan di rumoh, malam nyoe neutinggai bantai guléng siat, gasoe nyang eumpuk neutinggai maksiat, rumoh nyang lagak neujak bak teumpat nyoe, tidak lain dan tak bukan tajak peumulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sigoe treuk hana tuwoe saleuem keutakziman lôn tuan. Saleuem, peukheun nyang mulia dan nyang teuhoreumat nyang cukup rayeuk keupada operator sound system, yaitu sound Bang Mahdi. Nyang geutanyoe kheun-kheun Bang Mahdi nyang na di Pasi Lhok, mi ayah sekalian. Malam barosa kamoe baleueng meurumpok jipat di Gampông Keulibeuet. Alhamdulillah malam nyoe ka meurumpok lom bak teumpat nyoe. Meunyoe dumnoe su sound mak dibeudôh geundang, meunyoe dumnoe su sound umi ayah sekalian dibeudôh cukup lagak. Mi lôn tuan sang adak meurasa hék di malam lôn jak dakwah, lôn mi poh 4 sang ék lôn dong teuk dakwah. Ék neuduek mak poh 4. Ék neuduek poh 4. Ah, duek droe nyoe. Ikei lakée di. Tok ék peugah ba poh 4 kuboh-kuboh ya bah tu. Tapi nyang jeulaih mak meutuah dalam nyoe ban mandum pula mi persatuan kesatuan aneuk muda. Alhamdulillah. Talakée doa bak malam nyoe mi, nyang adak pih ujeuen Allah beuneutitip beuneubri iman keupada geutanyoe. Sigoe treuk hana tuwoe. Nyang mulia dan nyang teuhoreumat saleuem lôn tuan keupada Teungku MC, yaitu Teungku Protokol. Nyang ka lheueh neupanggil nama baik lôn tuan bunoe mi ayah sekalian, walaupun protokol geutanyoe mak mantong teungoh dalam beulajar, nyoe mi kader masa depan gampông geutanyoe, alhamdulillah. Tabi seumangat, tabina, beujeuet keu, peukheun, aneuk nyang saleh, beujeuet keu kader-kader gampông singoh nyang lagée geutanyoe inginkan. Selanjutnya hana tuwoe mi ayah sekalian, sigoe treuk. Lôn tuan peugah mi, sigohlom teuleubeh panyang lôn tuan peugah ba, sigohlom teulanjô nibak ulôn, ulôn tuan meututoe, soe doh treuk mi jiôh-jiôh. Narit nyang jiteubiet dari kerongkongan ulôn tuan, jeuet keu teupeh peurasaan hana mangat bak neudeungoe, maklum pih ulôn tuan mi sidroe manusia biasa. Alhamdulillah mak meutuah, leubeh-leubeh payah tadakwah uroe nyoe mangat bék teupeh pribadi ureuëng. Hék that-that tapeusai haba mak uroe nyoe mangat bék teupeh pribadi manusia. Taneuk meuceukeut teuntang seumbahyang meuseue-seue treuk, nyan cit ka beungéh peureute-peureute ureuëng nyang beu seumayang lam gampông. Taneuk peugah biôh meuseue masalah puasa ukeue, cit ka beungéh peureute-peureute ureuëng nyang beu puasa. Taneuk meuceukeut meuseue treuk biôh teuntang meuseudeukah, nyan cit ka meupép-pép peureute ureuëng kriet. Meunyoe teuingat lôn tuan mak kheun saboh pantôn jameun, tapeugleh gunong hana mangat ngon rimueng, tapeugleh lueng hana mangat ngon meuruwa, tacah peureudée trieng hana mangat ngon ceurapée, tacuko misée bang meupép-pép mai dara. Pakon lé meupép-pép trok rumoh tu dayang bang mai dara droe maséng-maséng. Nyang peureulée peugah mi ayah sekalian bak malam nyoe awai dilée lôn lakée meu'ah. Nyang peunteng mi malam nyoe neuniet nyang ka troh neukeunoe, neukasat lam até mangat le pahala geubri lé Allah, troh neukeunoe mak kon gara-gara hana mangat ngon Pak Geuchik, kon gara-gara hana mangat ngon Teungku Imum, kon gara-gara mak liak kalon teungku, kon gara-gara liak deungoe lagu, kon gara-gara bak malam nyoe mak liak deungoe lucu. Tapi bak malam nyoe keuhadiran droeneuh keunoe neuniet neukasat mi ayah sekalian. Nyang peurtama liak peumulia Rasulullah, nyang keudua mi liak tueng iéleumé sikrek dua nyang jiteubiet dari kerongkongan ulôn tuan treuk, leubeh-leubeh malam nyoe mak taceurita teuntang Nabi, rayeuk pahala geubri lé Allah. Meunyoe nyan niet mak tajak keunoe, meunyoe nyan teungku tujuan tajak bak teumpat nyoe, adak pih taduek lam ujeuen, rayeuk fadilah geubri lé Allah. Lam kitab meutuléh, sibarangkasoe mantong nyang digerak langkah, sibarangkasoe mantong nyang diayunkan kaki, dijak bak teumpat nyoe, deungon saboh tujuan geujak beuet, deungon saboh tujuan jak tuntut iéleumé. Nyoe lam tieb-tieb saboh langkah tagerak, geuhitong pahala lé Allah seurasa-rasa sithon peubuet buet ibadah. Neuseuôt lé. Sithon peubuet buet ibadah. Óh lheueh bunoe mak na tapeugét santunan aneuk yatim, Nabi neupeugah, ureuëng nyang peumulia aneuk yatim na sajan Rasulullah singoh di dalam syeuruga. Karena Rasulullah droe geuh awai geurasakan yatim, dan Rasulullah sangat sayang terhadap aneuk yatim. Nyan mi 1000 rupiah péng na roh péng geutanyoe malam nyoe. 1000 rupiah péng na roh tabantu ureuëng beuet. 1000 rupiah péng na roh tabantu ureuëng seumeubeuet. 1000 rupiah péng na roh tabantu fakir miskin, tabantu aneuk yatim. Nyoe mak geubi pahala lé Allah bak malam nyoe seurasa-rasa tujoh goe ka lheueh tapeugét Ka'bah. Na roh geutanyoe sang-sang bunoe mi tareueng rôh dikeue Ka'bah. Na roh geutanyoe sang-sang bunoe mak tacét Ka'bah. Na rôh geutanyoe sang-sang bunoe teungku tapeugleh-peugleh Ka'bah. Nyan dum rayeuk fadilah neubi lé Allah. Mi lam kitab nyang laén cit meutuléh lom Abi, sibarang gasoe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, dijak beuet, jak tuntut iéleumé, pahala geubi lé Allah lagée contoh nibak malam nyoe. Nyoe mi geubi pahala lé Allah lagée ka lheueh jak kunjong 1000 droe ureuëng nyang sakét. Sang-sang lagée ka lheueh jak kunjong 1000 droe ureuëng nyang sakét. Na toh pernah neujak mak bak ureuëng sakét? Na toh pernah neujak bak ureuëng sakét? Na teuôt lé, na toh pernah neujak bak ureuëng sakét? Na, peubuet trok bak ureuëng sakét mi? Lihat pabéh kueh. Lihat jép biet teh. Lagée kak i gampông lôn teungku, meusaja geubeudôh dari rumoh geujak bak ureuëng sakét, trok bak ureuëng sakét teungku, jak pabéh ruti. Ataupun trok bak ureuëng sakét teungku, jak peuyah ureuëng sakét, na cit model nyan. Trok keunan teungku geutanyoe peue sakét kak, geutanyoe geujaweueb kak nyang bagah-bagah. Lam kok kok hana mangat. Lam keuhieng ku lagée musoh meutokrok teungku. Lam pruet lagée ureuëng musoh. Oleh darah sigaga 180 lé kai, geujaweueb bagah-bagah. Dah ku ubat keu kak nyan. Geubeu tu ubat mi warna kuneng, merah, hijau, biru. Geujaweueb sikrek bagah-bagah. Oh po ya Allah, saban that lagée sakét ureuëng sampé rumoh lôn. Tapi kak jih limong geunteue malam ka meuninggai. Nyan mak meunyoe tujuan jak peuyah ureuëng sakét teungku, ureuëng sakét meutamah geureudeng, oh, bagah-bagah cek ateueh langét meuninggai. Nyan hana pahala mi. Ladôm na cit geujak bak ureuëng sakét teungku, trok keunan jak seumajôk. Abéh ié teh teungku jak pabéh. Geukheun pisang goreng teupeuduek inan nyan pih hawa. Deuh boh limo ka phé dabah nyan pih hawa leumpeueng beujôh. Nyan mi meutuléh lam kitab, meukrôh seumajôh dikeue ureuëng sakét. Man pakriban cit mangat le pahala geubi lé Allah tajak bak ureuëng sakét mi, paleng kureueng trok bak ureuëng sakét beutatem baca doa. Na toh pernah baca doa mak neujak bak ureuëng sakét? Na, na, alhamdulillah. Peue doa mak neukheun? Allahumma laka sum, abéh kueh. Meunyo nyan doa mak neukheun, saré abéh ruti goe. Na teupeue mak doa neukheun, na toh pernah ikot-ikot mak zikir Ayah Sub Jeunieb. Keunan nyang sering taikot-ikot bak jamaah Sirul Muhtadin. Keunan mi, na goe zikir, Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Keunan mak zikir nyan. Meubèk salah lôn bak nyang keulimong mak meutuléh doa jak bak ureuëng sakét. Kiban doa jak bak ureuëng sakét mi, neudeungoe malam nyoe mak, beujeuet keu iéleumé, beujeuet keu peunawa, beujeuet neuamalkan mak watée trok rumoh. Kiban doa jih mi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan mak neukheun. Padub goe takheun teungku trok bak ureuëng sakét, paleng kureueng mak 70 goe. Oh, teungku, meunyoe 70 goe, tam rumpok jép ié, teungku. Nyang keujeuet tajak bak ureuëng sakét, sikon tajak jép ié, mi kan, ka tajak bajée kueh, tajak peugah-peugah haba, tajak peuseumangat ureuëng sakét, ya mi. Ya, tajak peuseumangat ureuëng sakét. Ya, bèk tajak peuyah. Ureuëng sakét nyan pih mak. Ya, tapi ingat, takheun meuratéb-ratéb ka, tanyoe sakét cit geubi geusayang lé Allah. Karena geubi sakét geusayang lé Allah. Nyan neukheun kul huwallahu ahad, hana pahala. Neupeugah lam kitab mak, soe nyang meurumpok kheun kul huwallahu ahad teungoh sakét, teukeudi meuninggai, nyan ureuëng nyan meurumpok pahala syahid. Nyang keujeuet mi meurumpok pahala syahid hana mudah-mudah. Teumasok ureuëng nyang sakét, teukeudi meurumpok kheun doa nyang bunoe mak la ilaha illa anta nyan, teungoh geukheun-kheun nyan mi gobnyan meuninggai, nyan ureuëng sakét nyan meurumpok pahala syahid. Nyang keujeuet hana mudah-mudah mi meurumpok pahala syahid. Soe teu'oh tanyoe malam nyoe teungku nyang berbahagia, nyang ka troh teukeunong teukeudi meuninggai hana geuet niet hana meurumpok pahala syahid. Barô meurumpok pahala syahid ni lagée haba bunoe tapeugah, taniet tajak bak dakwah tajak beuet. Ureuëng nyang beuet teukeudi meuninggai mak idéh di dayah, nyan ureuëng nyan meurumpok pahala syahid. Teumasok mak meutuléh lam kitab ureuëng nyang meurumpok pahala syahid di antara laén ureuëng nyang karam. Karam lam laôt, karam lam krueng. Nyang lagée contoh akibat geubi musibah lé Allah tsunami bak watée nyan. Seandai jih teujadi di ateueh keuluwarga geutanyoe, teujadi di ateueh aneuk cucoe geutanyoe, mi ayah sekalian, aduen adoe teuh ka geucok pulang lé Allah bak watée nyan. Nyoe mi ikhlaskan saja. Ureuëng nyan ka geupeumulia lé Allah, ka meurumpok pahala syahid. Kadang tanyoe nyang mantong udeb mak gohlom teuntée meurumpok pahala syahid, tapi ureuëng nyan umi ka geupeumulia lé Allah meurumpok pahala syahid. Nyang peurtama, nyang keudua, teumasok ureuëng nyang meurumpok pahala syahid mi ureuëng nyang tutong. Tutong rumoh, tutong toko, tutong keudè, hana meurumpok peuseulamat droe geuh. Gobnyan pula ikot tutong, nyan ureuëng nyan mi meurumpok pahala syahid. Lam kitab meutuléh mak nyang laén, teumasok ureuëng nyang meurumpok pahala syahid, ureuëng inong nyang meulahirkan. Sidroe ureuëng inong mak meulahé. Aneuëk geuh seulamat, ureuëng inong nyan meuninggai. Nyan ureuëng inong nyan mak geubi pahala nyang cukup spesial lé Allah, yaitu pahala syahid. Seandai jih teujadi di ateueh keuluwarga geutanyoe, di ateueh aneuëk cucoe geutanyoe mak, ikhlaskan saja, ureuëng nyan ka meurumpok pahala syahid. Pakon meurumpok pahala syahid ureuëng inong nyang meulahé? Karena mi ayah sekalian, buet meungandong kon buet mangat. Buet meungandong kon buet mudah kayée mi. 9 buleuen mak tameungandong. Maka jih Rasulullah beungéh that-that mi keu aneuëk-aneuëk nyang durhaka. Mi 9 buleuen tameungandong, han ék tapike mak meutuwah. Ho nyang tajak susah, pat nyang taduek payah. Na tapeunah neueu mak ureuëng nyang meungandong? Na tapeunah neueu mi? Ureuëng nyang meuhamil na tapeunah neueu? Neukalon ureuëng hamil mak kiban deuh watée geuduek, tangan beureuséh lagée ureuëng meutintom mi kan? Watée geuéh meusampéng, watée takalon hi beureuséh lagée moto labi-labi mubalek, ka jeuet taingat pih. Watée geuéh cot sang-sang mi, guni padé ateueh tuboh geuh, geukeuneuk cruet sika han jeuet. Mak kan? Watée geujak di ateueh ateueng, di ateueh tutueng sikrek, payah beuna ureuëng di likot ngon ikeue meuhan mubalek. Nyan dum mak susah payah watée geumeungandong. Nyang keujeuet beungéh that-that Nabi Muhammad keu aneuëk-aneuëk nyang durhaka. Sampai-sampai Nabi neupeugah, "Man lam yura wajhi bi salasatin." Lhée boh bagoe manusia uroe kiamat singoh, jangankan meurumpok syafaatku, kata Rasulullah. Bah pih ureuëng nyan geupeugét khodri maulud, bah pih ureuëng nyan geujak u haji, bah pih ureuëng nyan teungku selalu dalam berbuat kebaikan, meunyoe gobnyan mak, peukheun, geupeubuet buet nyang lhée boh peukara, jangankan meurumpok syafaat Rasul, hareuem kalon wajah Nabi. Nyang peurtama, ariqul walidaini, teumasok aneuëk nyang durhaka teuhadab keudua-dua ureuëng syik. Hana teuingat mi, hana teubayang. Teuh aneuëk-aneuëk, ciri-ciri aneuëk nyang durhaka, uroe nyoe mak nyang meutuwah. Taduek bak rumoh nyang neukeubah lé yah. Tanoh nyang neukeubah lé ureuëng syik. Tamita reuzeuki, taharkat bak tanoh ayah tinggai, bak tanoh mak tinggai. Tapi keu mak bék lé tapeugah sibuleuen, sithon tiga, kadang-kadang umi han tatem meukhanduri. Padahai mak meunyoe na tabeuet, teungku nyang berbahagia, ureuëng syik lam kubu mi peureuseh that-that lagée manok deuk, lagée manok grah. Na tom neupeulara manok mi? Na neupeulara manok droeneuh mi? Aci neukeurong manok mak simalam, singoh poh 10 uroe neupeuleueh. Neucok breueh umi saboh reugam, neusipreuk dikeue manok. Manok nyan mak dipeudugom-dugom, dipeurupah-rupah. Meunan cit ureuëng syik tanyoe umi nyang ka geuwoe bak Allah. Nyan dum seudeh watée troh makanan geumeurupah-rupah, geupeudugom-dugom. Pane makanan ureuëng syik, meunyoe teukeudi na nyang kheun bak masjid, "Allahummaghfir lana dzunubana. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat." Nyan keuh nyan mi ureuëng nyang sipreuk breueh. Mak-mak nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, neusi ingat keu mak padum droe, padum ribée droe ka ureuëng lam kubu umi. Sikrek dua trok doa mak dari muslimin dan muslimat, geumeutugom-tugom mak nyang berbahagia peue nyang peureulée geuh. Nyoe mi, guna aneuëk mak nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, cit watée ka tawoe bak Allah teungoh beuna soe bantu treuk. Sabab pakon mak ureuëng nyang meuninggai peureuseh that-that lagée ureuëng buhuk lam laôt. Meuhajat that-that mak keu ureuëng bi bantuan, meunan lah ureuëng syik teuh nyang ka geuwoe bak Allah. Bék sampai geutanyoe mi jeuet keu aneuëk nyang durhaka, hana teuingat umi keu jasa ureuëng syik. 9 buleuen ureuëng syik geumeungandong, aci neubayangkan. Jasa ayah ngon ma, ci takeunang, ci tabayang, siumu masa jiphon mayakan, gata geutimang, boh até nang peunoh seutia, hék tuboh awôh badan, tan sayang. ngon malam, sabe dalam deurita. Tieb uroe ngon malam, sabe dalam seungsara. 9 buleuen po ma meungandong, susah geutanggong deungon ié mata. Saboh nyamok, saboh nyamok, po ma meupét-pét. Saboh bijéh, saboh bijéh, po ma meujaga. Jasa yah ngon ma, cita cikeunang, cita cibayang siumu masa. Rayeuk that-that mi jasa po, rayeuk that-that jasa po ma. Maka jih, hareuem kalon wajah Nabi singoh uroe kiamat, aneuk-aneuk nyang durhaka terhadap keudua-dua ureueng chik. Nyang keudua, Rasulullah neupeugah, ureueng-ureueng nyang hareuem kalon wajah Nabi lom mi, teumasok ureueng nyang beu-o meuseulaweuet. "Man lam yusalli falam yusalli alayya." Ureueng deuh geudeungoe ureueng baca seulaweuet, tapi han geutem ikot seulaweuet geusigoe-sigoe ngon ureueng baca seulaweuet. Nyan lagèe contoh bunoe mak gurèe geutanyoe Teungku Asnawi geubaca seulaweuet kiban merdu, ladôm na nyang meurasa beu-o. Ladôm kadang-kadang mak ureueng watèe geuyue beudôh bak meuseulaweuet meupèk-pèk beungèh geuh. Meusé geukheun sikrek mi sagoe jih, pakon hana neubeudôh meuseulaweuet, geujaweueb na alasan droe geuh, "Han jeuet kamoe beudôh Teungku, kamoe sakét reumatik. Watèe kamoe deueng han jeuet lé kamoe duek, watèe kamoe duek han jeuet lé kamoe deueng." Ureueng inong sagoe jih geutanyoe mi sagoe nyan pakon hana neubeudôh meuseulaweuet, geujaweueb bagah-bagah, "Han jeuet kamoe beudôh Teungku, si nyak di éh lam lumueng." Mi sagoe jih pakon hana neubeudôh meuseulaweuet, geujaweueb lom deungon alasan laén, "Han jeuet kamoe beudôh Teungku, yah si nyak ya éh lam lumueng." Ladôm na yah si nyak Teungku, hana sép éh rumoh. Trok-trok bak dakwah ya éh lam lumueng, han jeuet beudôh rumoh geuh. Nyoe keuh jeuet mi bak malam nyoe, ya, deungon tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tameuseulaweuet umi beurayeuk-rayeuk su, nyoe mak meutuwah, bukti cinta dan sayang terhadap Nabi. Nyan ureueng-ureueng nyang geucinta lé Rasulullah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," Rasul geupeugah, ureueng-ureueng nyang cinta keu lôn, ureueng-ureueng nyang sayang keu lôn, jeulaih-jeulaih uroe kiamat singoh ureueng nyan na sajan lôn beusama deungon na mi. Nyang ka troh-troh keunoe mak, na cinta keu Nabi? Na teuôt lé, na cinta keu Nabi? Cinta. Meunyoe kheun awak nyoe mak, cinta punya tanda, cinta punya bukti. Kaya mi. Na toe pernah nam cinta-cinta mak? Na toe pernah nam cinta-cinta? Nyang dara lom, nyang tuha tu cinta lom. Meunyoe kheun awak nyoe mak, cinta na tanda, cinta na bukti, teuh bukti cinta. Dikala cinta sudah bersemi tali sipatu rasa Indomie. Meunyoe cinta ka meuleukat, ék igoe rasa nyan bajoe. Mi, meunyoe kheun awak nyoe, cinta ka meuleukat, umi ayah sekalian. Meunan cit cinta keu Rasulullah, sayang keu Nabi, nyang teuh bukti, nyang teuh tanda. Ternyata mak Allah neupeugah lam saboh ayat Al-Quran, peue neupeugah lé Allah? Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'a'an sujjada. Peue neupeugah lé Allah? Muhammad itu Rasulullah. Muhammad itu utusan Allah. Wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Ureueng-ureueng nyang sayang keu Nabi, ureueng-ureueng nyang cinta keu Nabi, ureueng-ureueng nyang sayang keu Rasul. Nyang pertama Allah neupeugah, asyidda'u 'alal kuffar, benci terhadap, toh kheun kaplak lah kawan. Benci terhadap kafir. Beungèh teuh keu kafé, kaya mi. Meuri beungèh teuh keu kafé, mak contoh lagèe thôn nyang ka likot neukalon si Ahok. Ya, yak peujahé peue kheun huköm Al-Quran, yak peujahé lé Ahok peue kheun ayat Al-Quran, meuri beungèh teuh keu jih. Beungèh teuh keu jih, mi ayah sekalian. Nyoe mak saboh bukti cinta keu Rasulullah. Beungèh teuh keu kafé, benci teuh keu kafé, saboh bukti cinta keu Rasulullah. Nyang keujeuet mi meutuah, Abu Tu mi nyang na di blang blah deh. Abu Tu keu kafé han geubri kheun bulèk. Keu kafé mi han geubri kheun, ka burung lom droeneuh. Keu kafé han geubri kheun bulèk. Keu kafé han geubri kheun turis. Keu kafé han geubri kheun awak aséng. Peunan cit takheun geupeugah lé Abu Tu mak meutuah, mangat beuhi beungèh teuh keu kafé mi, takheun keu kafé teungku beurayeuk daha babah teuh. Apabila peureulèe teungku beuipo ié babah teuh awak nyan. Kafé takheun. Mangat lé bungéh di gaya mi. Ma uroe nyoe kiban cara tapeugah mak benci keu kafé, cinta keu Rasul, sayang keu Nabi, bukti hana leumah. Contoh neu bagi aduen-aduen nyang muda-muda uroe nyoe watée ikoh ôk, na pernah neu mi, ôk sikhan di garéh, iya teuh cicét. Meudeh lagée ôk Ronaldo, ôk Neymar main bola. I Neymar teungku lheueh peugét ôk meunan, mi diék peusawat, iji béreh teungku kan. I Neymar nyang lam gampông teungku lheueh ikoh ôk meunan, ijak u blang lé leumo. Ada buya pat leuet. Eh, mi. Nyang keujeuet mak gohlom leumah bukti cinta Rasulullah. Gohlom deuh sayang keu Nabi. Beumeuhi bungéh lé keu kafé. Trok bak pakaian mantong mak nyang meutuah beuna tajaga. Nyoe mi ayah sekalian, asyidda'u 'alal kuffar, nyang benci terhadap kafir. Nyang pertama, nyang kedua Allah neupeugah bukti cinta keu Nabi nyang kedua, ruhama'u bainahum. Kasih sayang sesama Islam, bék paké-paké. Leubeh-leubeh mak ngon ureuëng gampông, leubeh-leubeh teungku ngon tetangga lingka, leubeh-leubeh mak ngon ureuëng syik, leubeh-leubeh mi ayah sekalian ngon aduen-aduen, lakoe ngon peurumoh beugét, bék meupaké-paké. Leubeh-leubeh mak hubungan ngon ureuëng syik lagée haba tapeugah. Nyoe ruhama'u bainahum, kasih sayang sesama Islam, bék dawa-dawa. Lam rumoh tangga, ladôm neukalon mi. Gara-gara harta pusaka hana adé geubagi lé ureuëng syik, ngon nyan ladôm jeuet geudawa. Sibak bak kayée hana peuheuet, hana adé geubagi lé ureuëng syik, ngon nyan jeuet geupaké meukoh-koh hubungan, gadôh silaturahmi. Nyoe mi ayah sekalian, gohlom leumah bukti cinta keu na. Nyoe mi, ureuëng inong nyang ka trok keunoe. Lheueh neudeungoe dakwah lôn, bunoe uroe tapeugét khotibah buleuen, malam tadakwah. Nyoe meunyoe beureukan kadang na beungéh ngon lakoe, nyoe teumalam bék beungéh lé. Eh mi, karena janji Rasul, "Tadkhulul jannah min ayyi babin sya'at." Droeneuh ureuëng inong cukup mudah neutamong syeuruga. Leubeh-leubeh mak neutem jaga peuet boh peukara mantong neupeugah lé Rasulullah, "Tadkhulul jannah min ayyi babin sya'at." Bak lapan boh pintoe syeuruga singoh neutamong keu nyang galak droeneuh. Mau tahu mi? Mau tahu? Ka deungoe ya? Jamaah. Oh, jamaah. Lam seupôt na duek mak beu deuh dah. Droeneuh deuh neuulong-ulong na deuh ureuëng droeneuh. Ai mi, neupeugah lé Rasul, droeneuh ureuëng inong nyoe khusus ureuëng inong ilée. Peuet boh peukara mak mantong neutem jaga. Nabi neupeugah, bak lapan boh pintoe syeuruga singoh neutamong keu nyang galak droeneuh. Nyang peurtama, al-mar'atu iza shallat khamsaha, neupeugah lé Rasul. Nyang keudua, wa shamat syahraha. Nyang keulhée, wa hafizat farjaha. Nyang keupeuet, wa ata'at zaujaha. Tadkhulul jannah min ayyi babin sya'at. Na muphom mi? Ék na payah lôn surah lom saboh-saboh. Ék na payah lôn peugah lom saboh-saboh. Kok gét akai ni bong kuboh-kuboh ya bah lôn. Beudeungoe mak, hana masalah jih dan kuboh-kuboh ya bah, ada ujong ujeuen, nyang penting mi manfaat beuna, ya mi. Nyang na deungoe beugét, droeneuh ureuëng inong. Adak pih kureueng bacut neumeuratéb, kureueng bacut neumeuzikir, kureueng bacut meuseumak nyang meutuah ayah nyang mubahgia, peukheun, neubaca Al-Quran. Peuet boh peukara mantong mak neutem jaga. Nyang peurtama, al-mar'atu iza shallat khamsaha. Sidroe ureuëng inong nyang beutôi-beutôi geujaga seumbahyang limong boh watée. Nyang ka, nyang ho, mak nyang ho ya. Ha? Geudang jak bak mu, na biasa mun geudeh likot. Padahai malam nyoe tuwoe kupeugah, mak, malam nyoe mikon jeuet neuwoe nyang na di neuwoe, adak pih ujeuen, ka geuseumeh lé Abu Nami. Kadang Abu Ziyah mi ka malam baru ka preh-preh dong dan woe-woe mi kan, malam nyoe geuseumeh di saboh neuwoe ju keunoe rumoh. Nyan jeuet woe mak na beutôi, neueu ju dan ma ureueng inong ka woe, berarti nyan ureueng inong ka keuneuk SMS. Mama ayo nanti kadang dia bangun ni kan. Ya buka-buka mak nyoe keunoe lom. Amin. Peuet boh peukara takan. Nyang peurtama, ureueng inong nyang geutem jaga seumbahyang limong boh watée tapeugah peukara nyan ka hana ujak lom. Nyan saja demi nyan bak dakwah ngaji guru ko. Oh, ka leupah dulu. Aku sempurna. Buka-buka mana ini aku pun kena ka. Ah, betul. Ya, cek payu ka. Ai mian. Watée tapeuceukeut peukara tinggai seumayang mak takoh lé biôh. Watée takheun peukara tinggai seumayang teungku, hana meucéh di ateueh ureueng inong mantong. Teumasok kamoe nyang agam, mi, neupeugah lam saboh kitab mak, boh ureueng agam, boh ureueng inong, saboh watée mantong geutinggai seumayang. Nyoe malam nyoe mi bèk deungoe tadeungoe dakwah, bèk deungoe tapeuduek dakwah. Saboh watèe tatinggai seumayang dalam keuadaan taseungaja, uroe kiamat singoh mak neupeugah lé Allah, mi ayah sekalian, uroe kiamat singoh payah taharôm 4000 thôn lam nuraka. Saboh watèe tatinggai seumayang abu, aci neubayang siat, thôn akhirat hana saban ngon thôn donya. Sithôn di akhirat terdiri pada 4000 buleuen. Sibuleuen di akhirat singoh terdiri pada 4000 uroe. Siuroe di akhirat singoh saban lagèe sithôn umu donya. Aci neubayangkan mak siat, saboh watèe tinggai seumayang lam keuadaan taseungaja, 4000 thôn singoh payah taharôm lam nuraka. Rayeuk that-that mi dosa ureueng tinggai seumayang. Oh nyan mi lam kitab Tanbihul Ghafilin neupeugah mi, lam kitab aneuk tanyoe baca-baca sabe di uroe-uroe. Saboh watèe tatinggai seumayang dalam keuadaan taseungaja, saboh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe neuraka Jahannam. Dua boh watèe tatinggai seumayang dalam keuadaan taseungaja, dua boh nan geutanyoe mak meutuléh bak pintoe neuraka Jahannam. Aci neubayang mak siat, ci teupuk dada siat tanyong droe keudroe. Padub boh watèe ka mak tatinggai seumayang. Tapi bak malam nyoe teumi payah tageusok dada, payah takheun lam até tanyoe, payah takheun bak babah teuh, alhamdulillah. Pakon takheun alhamdulillah mi, mantong geubri umu panyang lé Allah. Ya kan? Mantong geubri umu panyang lé Allah. Adak pih ureueng nyoe teungku bermacam-macam ka teungku, peue kheun neupeugah, di antara laén teungku, yo pakèk masker segala macam nyoe-nyoe jih dum. Hana pernah tadeungoe lom mak nyang meuninggai gara-gara nyan, kan mi? Nyang keujeuet mak nyang meutuwah ayah nyang mubahgia, ladôm na teumpat dakwah mi hanjeuet komentar, takot ramé ureueng, takot geuduek jarak, aduh, mi ha, peue kheun takot geuduek toe-toe, tapi hana masalah. Nyan mak kan? Nyang penting mi ayah sekalian, tanyoe beuyakin lé mak keu Allah Taala. Nyang na dak toe-toe taduek malam nyoe teungku hana peue-peue. Nyan pun singkir lé teungku, meuseu beujareung taduek. Pakri teuh rumoh teuh. Kon siat ka rumoh ngon buet nyan. Nyang keujeuet mi meutuwah ayah mubahgia, nyang ka toe-toe meukeunong dalam keuhidupan mak beujroh keu bila Allah. Nyang demi. Nyang rayeuk that-that mak dosa ureueng nyang tinggai seumayang. Saboh watèe tatinggai seumayang neupeugah lam kitab Tanbihul Ghafilin, nyoe mi, saboh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe neuraka Jahannam. Dua boh watèe tatinggai seumayang, dua boh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe neuraka Jahannam. Pakon lôn kheun bunoe mak, alhamdulillah payah takheun. Tanyoe mantong geubri umu panyang lé Allah. Mantong geubri umu panyang lé Allah, seumbahyang nyang tinggai umi beutatem kaza. Seumayang nyang tinggai bunoe teungku nyang berbahagia, beutatem kaza, beutatem hi seumayang nyan. Pakon? Saboh watèe tatinggai seumayang, nyoe mak nyang meutuwah. Oh, saboh watèe takaza seumayang, saboh nan geutanyoe lhi bak pintoe neuraka Jahannam. Dua boh watèe tatinggai seumayang, takaza seumayang, dua boh nan geutanyoe lhi bak pintoe neuraka Jahannam. Nyang keujeuet mi ayah sekalian, mulai eunteuk malam phon tacita-cita bèk lé tatinggai seumayang. Mulai eunteuk malam phon mi ayah sekalian, seumbahyang nyang ka tinggai nyang ka likot, beutatem kaza balek. Pakon mi? Mangat gadôh nan teuh bak pintoe neuraka Jahannam. Ya mak, hina that-that mi ureueng hana seumayang. Sampai-sampai neupeugah lam kitab umi, "Al-hayawanu ghairu muhtaramun sittatun," neupeugah. Na nam boh bagoe binatang hana teuhoreumat bak agama Islam. Di antara laén umi si kafé harbi. Kafé-kafé nyang sengaja dipeugét perlawanan deungon ureueng Islam, kafé-kafé nyang sengaja dipeugét umi permusuhan ngon ureueng Islam. Nyan awaknyan umi lam agama tanyoe binatang hana teuhoreumat. Nyang keudua mak ureueng murtad. Boh murtad deungon buet ataupun murtad deungon peurkataan. Nyan ureueng nyang murtad umi binatang hana teuhoreumat bak agama geutanyoe. Óh lheueh nyang keulhèe mi ayah sekalian, zina muhsan. Peue makna zina muhsan? Ureueng agam ka na peurumoh droe geuh, geumeuzina ngon peurumoh gob. Ureueng peurumoh ka na lakoe droe geuh, geumeuzina ngon lakoe gob, geukareueng ngon lakoe gob lam ruweueng. Nyoe mak geukira binatang hana teuhoreumat bak agama geutanyoe. Nyang keupeuet mi ayah sekalian nyang hana teuhoreumat lam agama geutanyoe, kafirul harb, nyang peukheun, kalbul uqur, asèe pungo. Óh lheueh bui meutuléh lom bak ujong, tarikus salah, ureueng nyang meuninggalkan seumbahyang. Teunyata mi ayah sekalian, kafé harbi, ureueng murtad, óh lheueh zina muhsan, bui, asèe ngon ureueng tan seumayang, huköm jih mak santeun lagèe tu, lagèe tu hôi. Umai deungoe gata dak keuneuk lakoe lôn, hana pat peusai mak dak keuneuk. Kèe mi kan? Nyang keu lhèe peugah mak hina that-that teungku ureueng hana seumbah, hana cara mak untuk tatinggai seumayang. Lam kitab meutuléh teungku seumbahyang han ék sira taduek, han ék sira tadong geuyue duek. Sira taduek pih han ék teungku geuyue éh. Sira éh pih hana keumah linteung geuyue meubaréng. Meubaréng pih han hasé mak meutuwah geuyue isyarat klep-klep mata. Ai teungku, lakoe lôn di rumoh klep-klep mata isyarat pih han hasé lé, nyan cok hu ramé-ramé culok lam kubu. Oh, cit taneuk mé malom mi lé. Nyang keu lhèe peugah mak hana sagai-sagai alasan tinggai seumbah. Adak pih sibuk, adak pih hék, adak pih gaboh, seumbahyang teutap hana alasan untuk tatinggai. Hana alasan seumbahyang talanggar, seumbahyang talanggar. Adak sakét miseue ceuré keu seumbahyang, hai rakan bèk sagai lupa, sakét lam pruet, kuweuet-kuweuet, sakét badan, hana jalan seumbahyang talanggar, tapi saleh pakon sabe na alasan, sakét saboh badan, kadang sibuk keureuja. Adak pih tanyoe di bengke, seulendé bak misé adang, adak pih geutanyoe tukang, kon wayang sibuk keureuja, meureuôh bak teupôh kalang, óh jibang pujoe Rabbana, tapeusuci tuboh, tapiôh keureuja, tapeusuci tuboh, taputo musala, nyan bak keudè meukat gulée capli bawang, meukat salang mugée sirah, meukat cundoi toke dodoi mugée pisang, hana jalan seumbahyang talanggar, tapi saleh pakon sabe na alasan, sakét saboh badan, gobnyan seumbahyang hana. Oke, mi? Hana sagai-sagai alasan mak tinggai seumbah. Nyang keujeuet umi bak ureueng tan seumayang teungku han bisi manoe. Meuseu linto lôn mak hana seumayang, nyan bèk bisi manoe teungku hana mangat. Leuem nyang ureueng na seumayang teuh sie manoe teungku linteuk manoe, mamèh luar biasa, ka mi. Nyan keujeuet mak han geubi sie seumayang, han geubi sie binatang bak ureueng tan seumayang. Meuseu geubeudôh jak sie leumo, nyan sunggoh leumo nyang jipeugah haba ikheun, kok paléh jameun nyoe ka ngon-ngon mukoh takue ngon. Kana pakon teungku ureueng tan seumayang saban lagèe awaknyan, saban lagèe leumo. Teungku ikheun lé leumo, kok paloe ka jameun nyoe, ngon-ngon mukoh takue ngon. Nyang keujeuet mi ayah sekalian, bèk sagai-sagai na alasan mak untuk tatinggai seumayang. Payah mantong takheun alhamdulillah, mantong geubi umu panyang lé Allah, beutatem kada seumayang nyang tinggai mak beutatem kada. Meuhan umi han lheueh ngon Allah singoh, nyan droeneuh mak ureueng inong. Neutem jaga seumayang ban lapan boh pintoe syeuruga singoh neutamong teuh nyang galak droeneuh. Nyang peurtama, nyang keudua, khusus bagi ureueng inong. Nyang peurtama geutem jaga seumayang. Nyang keudua, mi ayah sekalian, seunang até jikala jitamong buleuen suci Ramadhan. Wa shama syahraha. Nyoe abéh buleuen-buleuen mi ayah sekalian dua uroe teuk meurumpok ngon Ramadhan. Seunang até mak jitamong Ramadhan. Pakon seunang até jitamong Ramadhan, umi? Lam Ramadhan watèe malam tajak tarawèh. Tarawèh mak geubi fadilah lé Allah, malam phôn, malam keudua beda-beda geubi fadilah lé Allah. Na nyang gara-gara sidroe aneuk geujak bak tarawèh mi ayah sekalian bak malam nyan geupeuampôn desya ureueng syik lé Allah. Nyoe keujeuet mi seunang até teuma meurumpok Ramadhan, na tarawèh watèe malam, na Lailatul Qadar mak watèe malam. Óh lheueh tameuseudeukah saboh tajok 10 geubalah lé Allah, tapeubuet buet keubaikan beda mak lam buleuen nyang laén. Nyoe mi ayah sekalian, seunang até jikala jitamong buleuen suci Ramadhan. Nyang keulhèe, Ureuëng inong mak balapan boh pintoe syeuruga meurumpok geubri lé Allah singoh, teumasok mi ayah sekalian, ureuëng inong nyang geutem jaga aurat. Ureuëng inong nyang geutem jaga aurat, tapeualôh lom ureuëng inong nyang teumakot bak buet zina. Adak dipaksa lé ureuëng agam, diseugalah lé ureuëng agam, dirayu lé ureuëng agam, ureuëng inong nyan geujaweueb, "Adak kau gantung-gantung kepalaku ke bawah, kau cincang-cincang tuboh badanku, walaupun nyawaku melayang," neukheun sikrek, "demi Allah, han sagai-sagai aku berbuat perbuatan jahanam itu." Ureuëng inong nyang teumakot bak buet zina. Nyang mi ayah sekalian, balapan boh pintoe syeuruga singoh geutamong teuh nyang galak goyang. Nyang keupeuet saboh treuk mak meutuléh, "Wa ata'at zaujaha," yakni ureuëng inong nyang taat kepada misua. Neubalek bagah-bagah, ureuëng inong nyang taat kepada suaminya. Gét akai ngon lakoe, gét akhlak ngon suami, gét peurangui ngon linto, geumungui hana geuniet keu gob, geuniet keu lakoe geuh. Nyan balapan boh pintoe syeuruga mak singoh neutamong teuh nyang galak droeneuh. Mi, na neubeuet mak kitab Al-Yawaqit Al-Jawahir? Na neubeuet kitab Al-Yawaqit mi? Meunyoe na majlis taklim di gampông droeneuh ureuëng inong mak neulakée beuet bak gurée kitab nyan. Nyan khusus bak kitab nyan mak menceritakan tentang syeuruga droeneuh ureuëng inong di bawah tapak kaki suami. Nyang keujeuet mak meutuah bukti cinta keu Rasulullah, ruhama'u bainahum, kasih sayang sesama Islam. Paleng kureueng mak ngon linto deuh beugét akhlak. Na lakoe mak saboh-saboh kan? Nyan pintoe syeuruga bagi droeneuh mi. Neupeugah lam kitab mak, nombor sa tamong syeuruga ureuëng inong 'oh uroe kiamat singoh, di antara laén ureuëng inong nyang beutôi-beutôi sayang keu, hana deungoe lé, ya? Nyang beutôi-beutôi sayang keu lakoe. Na sayang mak keu lakoe? Paleng kureueng ureuëng inong sayang keu lakoe neupeugah lé Rasulullah, nyan watée linto geupajoh bu, neuduek di sampéng, neupeungon linto pajoh bu. Na tom mi? Kareuna meunoe mak bak saboh uroe, ureuëng inong para sahabat nyang meurumpok ngon Rasulullah, "Ya Rasulullah, lakoe kamoe cukup bingkeng-bingkeng, ya Rasul. Lakoe kamoe cukup gasa-gasa, ya Rasulullah. Kadang watée geuwoe di alam peupeurangan, paih beurangkapat mantong geuwoe, ya Rasulullah. Trok u rumoh kadang-kadang na nyang geudeuet kamoe, ya Rasul. Na nyang geupoh kamoe, ya Rasulullah. Pakiban cara, ya Rasulullah, lakoe kamoe beugét akhlak ngon kamoe, ya Rasulullah. Beugét peurangui ngon kamoe, beugét akai ngon kamoe, ya Rasulullah." Nabi geujaweueb deungon wajah teuseunyum, "Oh wahai para Amirul Mukminin, gata beudôh woe u rumoh. Meunyoe peureulée lakoe gata beugét akhlak, linto gata beujroh peurangui, watée lakoe gata geupajoh bu, taduek di sampéng tapeungon lakoe pajoh bu." Nyan na tom droeneuh mi? Pak, baco. Baroe jih teuban kawin na pajoh bu do-do, inoe teuh kana sinyak meudua boh, nyan lakoe hai do pajoh bu. Ladôm lakoe teuh pajoh bu, teungku, peureudeh lagée-lagée peurampok ilée awai teungku. Lagée mi beutak igoe pajoh bu, tiga ureuëng nyan. Tapeugah adu, tan geuh lagée akai lakoe, geuh akai mi meunan peurangui demi kan. Siduek di sampéng, peungon di sampéng. Duek. Mi neutanyong bak ureuëng agam siat, beusie manok that jeuet keu pajoh bu, meunyoe sidroe geuh, beuôk tamangat. Beungkot masen jeuet keu pajoh bu mak, meunyoe na droeneuh di sampéng sang-sang teungku, sie rusa bak babah geuh. Deh, jeuet bak lakoe nyan. Neuduek di sampéng, peulom neutem tanyong, "Bang, na mangat kuah lôn tagun, Bang?" Nyan pasti jaweueb, "Mangat," geukheun. Padahai cit tapeue gata pun masen. Soe mangat bang ngon kuah warong, geujaweueb sikrek, "Mangat that kuah gata tagun," padahai hana mangat. Nyan kan? Nyan watée geuboh kuah lam bu teungku, lam bu tamah rhom boh kuah. Pakon na droeneuh di sampéng ni? Nya kan? Walai mak meutuah neuduek di sampéng, neukalon ujong wajah lakoe, neu ujong-ujong igoe, kadang sigoe-goe kan? Nyang bang igoe nyan sineuk dua tu tinggai, laén ho, laén. Neuduek di sampéng, peulom neutem cupet-cupet sapai. Neucupet-cupet boh sapai neukheun sikrek, "Bang, bena ureuëng kami bambi nyang keu boh sapai, keu boh sapai droeneuh." Nyang laén, "Bang, leumoh mandum," neukheun, nyan cukup seunang kami. Nyan mak kan? Neukheun lakoe nyan, "Peue ka tainjek lôn?" "Hana kuinjek droeneuh, Bang, ini kalon sinyak laén, Bang, meutuah. Beuyakin-yakin neumita péng, Bang, meutuah, ubé sinyak neukalon di batu sikula ka buka. Aneuk teuh kitab kayue hadiah laén neumita péng, beuyakin, Bang, mi neupatéh lôn." Lakoe mak bang neukheun. Ngon seunang até. Man ka tuha teungku beudôh bang, neutamah di angén nek bang. Nyang penting até geuh beuseunang ni. Nyang keujeuet mak meutuah neumboi sa droeneuh ureuëng inong ni, sayang keu lakoe, singoh tamong lam syeuruga. Neupeugah lam kitab Al-Yawaqit. Nyang keudua neupeugah, neumboi sa tamong syeuruga droeneuh ureuëng inong singoh uroe kiamat, di antara laén mak meutuah, ayah mubahgia, ureuëng inong nyang geumunggui. Hana geuniet keu gob, peusit geuniet keu suami droe geuh mak, nyoe mak neuboh Isa tamong syeuruga. Sigoe-goe lé neumanoe, neudeungoe keu ceureumen mi kan? Neuboh budak, "Ya Allah, lôn peulagak wajah lôn, lôn beumirah bibi lôn, lôn boh lip bak bibi lôn, ya Allah. Hana lôn niet keu gob, ya Allah, keu bang phon droe keuh rumoh." Kadang lakoe keu bang phon, bang Saipul na mi. Teudoh kadang malam nyoe na lakoe keunan bang Saipul, keu bang Saipul keuh. Nyan, ya Allah, geuniet lheueh manoe geuduek geudeh keu ceureumen, ya Allah, lôn pakèk jilbab warna kuneng nyoe, ya Allah. Bajèe warna biru, rok warna, apa kheun, warna krim, ka lagèe cundoi tuboh, ya Allah. Hana lôn niet keu gob, ya Allah, lôn niet keu suami droe, ya Allah, i rumoh. Nyoe mak droeneuh bak lapan boh pintoe syeuruga tamong. Adapun keu meunan mak neupeuwangi tuboh, ya Allah, lôn boh wangi bak ulèe lôn, ya Allah. Oleh nyan beukheun lôn boh minyeuk wangi bak tuboh lôn, ya Allah, lôn boh Rexona bak geuti lôn, ya Allah. Hana lôn niet keu gob, ya Allah, keu bang bo droe keuh i rumoh. Kadang lakoe geuponeng angén tu, mangat kron geusingkat bang bo geuh. Ya, ya kan? Mak lôn tanyong sikrek bak droeneuh, soe neutueng, soe neupiléh, lakoe nyang ganteng nyang hana seutia, ngon lakoe nyang boneng nyang cukup seutia, soe neucok mi? Adak lam seupôt neujaweueb sigoe mak. Bèk malèe, lôn tanyong sikrek cit. Soe neutueng lakoe nyang ganteng tan seutia, ngon lakoe nyang boneng nyang cukup seutia, soe neupiléh mak? Ka jeuet ngon boneng. Bèk salah-salah droe kan, kon lôn jak pukra ureueng boneng ni, bui. Lôn bang ipar boneng di gampông, tapi cukup brat geuh akai geuh. Mi, bèk yo-yo neuh, teukeudi droeneuh meurumpok lakoe nyang boneng, nyan droeneuh aman mi. Larang dagang, jauh daripada perampokan, jauh daripada pencurian. Kan madé mah. Sebab kamoe boneng teungku meunoe, teuma malam sampai dan hana deungoe-deungoe, deukhem sabe kamoe. Alhamdulillah mak kan. Watèe ék peurampok sigoe-goe teungku ilakèe di, deh hai kalon deh bang boy sampéng. Deukhem mantong abéh. Weh, weh, weh. Ya trek, ya trek. Hana deh cok mi. Nyan mi, lôn peugah pada bacut, lakoe ganteng-ganteng bèk tapeucaya mak. Gohlom teuntèe beutôi nyan. Han penting, neupareksa HP sigoe-goe. Hana geutuléh nan meusi keu droeneuh, geutuléh HP boh hatiku. Hana geutuléh nyan. Nan geutuléh nyang iya droeneuh. Korem geuboh nan padahai nan Fatimah korem geuboh. Watèe telepon lé korem geuboh, nyan jeuet gerak. Meutamah iya, nyang keujeuet ban goh ayah meubahagia, ka jeuet ngon bang bo mantong, ya mi. Nyang penting droeneuh akai beugöt, akhlak beujroh mi ayah sekalian. Ya, nyang tamong syeuruga droeneuh ureueng inong di antara laén ureueng inong nyang geumungui geuniet keu linto droe hana geuniet keu gob. Nyang keulhèe, ureueng inong bak lapan boh geutamong syeuruga singoh. Nyang paleng awai tamong syeuruga di antara laén nyan meutuah, ureueng inong nyang sayang keu keuluwarga lakoe leubeh geusayang nibak keuluwarga droe geuh. Nyan, keu mak lakoe geubloe bajèe saboh, keu mak droe geuh saboh. Nyan, óh lheueh nyan geupeumulia ureueng syik lakoe geuh, lagèe geupeumulia ureueng syik droe geuh. Nyan mak ureueng inong nyang paleng gèt. Nyan lé, beuna sayang keu keuluwarga lakoe, beuna sayang keu keuluwarga droe geuh. Bèk watèe taeu inong dum lam teungku, muka sagai nyang lagak, até meubiôk dan jingui. Nyan mi. Hana teuingat di mak ladôm na, hana mè kalon mak tuan. Padahai ngon mak tuan teungku cukup rayeuk si durhaka. Pakon durhaka teungku? Ngon gara-gara ureueng tuha nyan mi, meurumpok lakoe nyan na siat teungku bak lakoe teuh. Ladôm mi ureueng bunoe, watèe ka iduek bak rumoh beutingkat empat, kendaraan serba mewah, hana tinggai lé mak keu jasa ureueng syik. Nyoe mi ayah tapeugah. Nyoe mak, leubeh sa tamong syeuruga droeneuh nyang beutôi-beutôi sayang keu keuluwarga droe, meunan cit beusayang keu keuluwarga lakoe. Nyoe mi ayah sekalian. Nyan peuet boh bagoe neubi lé Allah. Droeneuh mak neutem jaga. Nyang peurtama neujaga seumbahyang. Nyang keudua seunang até kamoe Ramadhan. Nyang keulhèe droeneuh mi ayah sekalian neutem jaga aurat. Nyang keupeuet taat keu suami. Bak lapan boh pintoe syeuruga singoh neutamong teuh nyang galak droeneuh. Barô leumah bukti cinta. Ruhama'u bainahum. Nyang keulhèe Allah neupeugah, bukti cinta terhadap Nabi Muhammad, rukkaan sujada. Nyang keulhèe saboh teuk, ureueng-ureueng nyang seulalu rukuk dan sujud. Nyang sabe-sabe mak meutuah han geutinggai-tinggai seumayang limong boh, ureueng nyang seulalu rukuk dan sujud. Nyoe mi meutuah. Nyan bukti cinta terhadap Nabi Muhammad. Mi, lôn tanyong sikrek bak droeneuh. Nabi Muhammad peue malam mak lahé? Malam Kamis. Malam Senin, malam Isnin, paih bak 12 Rabiul Awal. Nyan, Nabi geutanyoe lahé mak malam Senin. Wafeuet Nabi Muhammad peue uroe mi? Uroe Senin. Nabi lahé malam Senin, wafeuet Rasulullah uroe Senin, neuseumiyueb Nabi Muhammad uroe Rabu. Lahé Nabi Muhammad malam Senin, wafeuet Nabi Muhammad watée duha uroe Senin, neuseumiyueb Nabi geutanyoe mak uroe Rabu. Neutanyong bak lôn, hai Teungku, treb that neuseumiyueb lagoe, han bèk khém tuboh Nabi. Itu kan pertanyaan, jawaban adalah tidak. Pakon mi? Tuboh Nabi Muhammad makin meutamah treb neuseumiyueb, makin meutamah wangi. Pakon meunan Umi? Nyan, lhée boh keulebihan geubri lé Allah bak Nabi geutanyoe, hana neubri bak manusia nyang laén. Lhée boh keulebihan. Keulebihan nyang peurtama mak neubri lé Allah keu Rasul geutanyoe, Nabi jeuet geumeukawen mak lam seujarah tatuléh le-le boh peurumoh. Ya mi, lakoe geutanyoe beuhayeue that, beuteuga that, beujai that péng jeuet mi ayah sekalian. Han jeuet geumeukawen mak leubeh bak peuet. Oh, jeuet geumeukawen teungku berbahagia. Geubri racon tikoh saboh ilée, baru jeuet kawén laén. Nabi hana mak, 11 boh peurumoh Rasulullah. Tapi keulebihan geubri lé Allah keu Nabi geutanyoe mak, peurumoh Nabi Muhammad teungku 11 boh, sang-sang lagée saboh bak geumeutimang. Luar biasa. Oleh nyan, janda-janda nyang geutinggai lé Rasulullah teungku hareuem dimiliki lé ureuëng agam laén. Nyan mak keulebihan Nabi. Nyan, beukah-beukah peurumoh Rasulullah, janda-janda nyang neupeugah, nyang neukeubah lé Nabi Muhammad, nyoe mak hareuem dimiliki lé ureuëng agam laén. Beda ngon tanyoe, Abu. Di tanyoe, gohlom meuninggai teuh. Barô teuneuk meuninggai teuh, gohlom janda peurumoh. Ka na ureuëng kirém SMS. Peue teumeung lam SMS? Adoh, teunang, kiban ka abang? Ijaweueb, insya Allah karam. Nyoe kalau nafah teuga-ga treuk kan. Oh, teunang teuh. Nyan rumoh ka jeuet lôn duek, ciriek ka jeuet lôn jieb ié, dapu ka jeuet lôn bangun. Gata beuteulo rumoh. Nyan gohlom meuninggai mak, barô neuk meuninggai teungku. Janda tanyoe ka dikawai-kawai lé gob, kan? Tapi janda Rasulullah hareuem teungku dimiliki lé ureuëng agam laén. Saboh keulebihan geubri lé Allah. Nyang keudua, keulebihan nyang paleng rayeuk geubri lé Allah keu Nabi Muhammad, Rasulullah mi ayah sekalian, neupuasa beda ngon puasa geutanyoe. Ibadat Nabi Muhammad mak luar biasa. Pernah bak saboh malam teungku, Aisyah neukalon Nabi Muhammad neuibadat. Dari poh 8 neuduek lam musala keu poh 9. Dari poh 9 teungku geuduek lam musala keu poh 10. Dari poh 10 Rasulullah mak keu poh 11, sampai poh 1 malam Rasulullah mantong geurok ié mata ubé neumeulakée bak Allah lam tika musala. Bulut tika musala mak geumeulakée bak Allah Taala. Sampai-sampai Aisyah teungku nyang berbahagia geubeudôh geutanyong, "Ya Rasul, keupeue yakin that neuibadat, ya Rasulullah? Adak jeumeuk that neuseumayang, jeumeuk that neumeulakée bak Allah, bukankah syurga nyan ka geugratis lé Allah keu droeneuh? Neubeudôh, ya Rasulullah, nyak istirahat laju keudeh, bék lé neuduek lam musala." Nabi peue geujaweueb mak, "Wahai peurumoh lôn nyang teucinta Aisyah, lôn malée meunyoe geubri lé Allah syurga geugratis lé Allah. Meunyoe kon dari ié reuôh droe malée lôn, Aisyah." Bak watée nyan mak Nabi neujaweueb, "Lôn malée Aisyah, meunyoe geubri syurga lé Allah geugratis. Lôn lakée syurga bak Allah beulewat hasil keuringat droe lôn." Nyan umi, Nabi Muhammad keu syurga gratis awak malée. Tangieng teuk lakoe rayeuk-rayeuk umi, keu peurumoh gratis awak. Kan beda ni. Nabi mi ayah sekalian, ibadat cukup luar biasa. Bahkan meutuléh lam sejarah mak, Nabi Muhammad puasa beda mak ngon tanyoe puasa. Kiban puasa Nabi teungku? Kadang-kadang Nabi Muhammad mak geupuasa siuroe, kadang-kadang dua, kadang-kadang lhée, kadang-kadang peuet hana geubuka puasa Nabi Muhammad. Nabi watée neuwoe bak meuseujid trok u rumoh teungku geutanyong bak Aisyah, "Peue teuma na makanan Aisyah?" "Hana sapeue ya Rasulullah." "Oh, meunyoe meunan lôn puasa." Lakoe tanyoe watée u rumoh meunoe teungku, "Peue teuma na lam keuneuk?" "Hana sapeue na." "Oh, lôn puasa." Nyang keuneuk teungku, ho lam bak teuke beulik peue. Nabi hana mi ayah sekalian, geupuasa Nabi Muhammad. Nyang keujeuet puasa Nabi Muhammad nyang geuikot tok sagai lé sidroe ureueng inong. Na keusoe mak ureueng inong nyan? Rabi'ah binti Ismail Al-Adawiyah nyang geuikot puasa Nabi Muhammad. Dayang balong hai teungku, keupeue meucéh ureueng inong nyan tadi mandi Abu Contoh, nyan umi, imum droeneuh singoh óh uroe kiamat. Ureueng inong nyang saleh-saleh, neumat bak sapai lé Rabi'ah, neupeutamong lam syeuruga. Nyang keujeuet uroe kiamat teungku na imum maséng-maséng nyoe. Meunyoe keudeh teungku na karom. Nyan, komandan regu. Ha, ureueng nyang jeumeut-jeumeut peugöt masjid. Nyoe mi ayah sekalian, soe hôi mi nyang berbahagia? Buet Saidina Utsman. Geuhôi, ureueng nyang jeumeut-jeumeut peugöt masjid, seutôt lôn tamong lam syeuruga. Ureuëng nyang jeumeut-jeumeut peugét dayah, ureuëng nyang jeumeut-jeumeut peuduek dakwah lam gampông, seutôt lôn tamong lam syeuruga." Geuhôi lé Saidina Utsman. Aneuk muda nyang taát-taát, lagée aneuk muda gampông tanyoe malam nyoe, umi ayah sekalian, luar biasa keukompakan, keusatuan nyang ka neupeudeuh. Neuhôi lé Saidina Umar singoh umi tamong lam syeuruga. Bandum han mawoe deungoe. Mana si nyang mawoe-mawoe mak nyang geuhôi lé Peuté Abu, Peuté Abu Lahab. Ya, hai, oh, peureté nyang mawoe-mawoe seutôt lôn tamong lam neuraka. Nabi nyang boleh peugah, umi ayah sekalian, geutanyoe ureuëng inong singoh mak nyang salehah-salehah geuhôi lé Rabi'ah binti Ismail An-Nadawiyah. Nan tuli lé mak Rabi'ah nyan. Na teupeue na geujak mak ureuëng uroe nyoe. Ai mi Rabi'ah nyan mak ibadat luar biasa, deungon ukuran watée sakét goh nyan deungon hana geujép ubat. Pakon hana geujép ubat sakét deungon nyang berbahagia, takot geubi puléh lé Allah. Seolah-olah geukheun watée geubi sakét, "Oh ya Allah, ka neubi sakét keu lôn, neubi yue keudeh mangat meuninggai." Hana ya geuh mak meuninggai. Ya, mi kan? Ita yang tingkat masker yue pakai deungon meuninggai, watée ta masker, oh, na hana jak, ya meuninggai. Ibiya-biya lé gob deungon Rabi'ah hana. Tapi beda mak sakét Rabi'ah ngon sakét tanyoe. Batuk Rabi'ah deungon berbahagia, hana geujép ubat, wajar deungon malam geubeuet Al-Quran, geubaca Al-Quran, geumeuzikir tadi. Maka jih deungon tho rukung geuh batuk geubi lé Allah. Nyang keujeuet teukeudi na batuk lakoe tanyoe nangku, bék neubi ubat ngon wabah virus geuh. Ilakoe tanyoe mak, si uroe deungon dua boh bungkôh geupiep udang garam, jih hana bi ubat. Ninggai lé na, hana bi ubat kami. Tapi Rabi'ah hana mak, sakét keuieng geuh, kon gara-gara bak geujak u blang mi, kon gara-gara bak geujak keureuja, sakét keuieng bak geurukuk-rukuk sujud hana geupri mak i rumoh. Nyan kalon teungku, pakon, peue kheun teupeugah ngon Rabi'ah nyan, neusideungoe mak ibadat gobnyan. Puasa Rabi'ah bak saboh uroe. Rabi'ah neupuasa mak bak saboh uroe. Ternyata, tumon buka puasa ureuëng toe ngon Allah, beda mak ngon tumon buka puasa geutanyoe. Nyan kalon mi, tumon buka puasa Abu Sinyak geutanyoe teungku. Tujoh macam tumon buka puasa teungku. Nyan ié jeuet teuingat, lagée ié mutlak ilmu. Rabi'ah hana mi, tumon buka puasa seupôt nyan teungku, tok sagai, cagruk saboh pingan, ié putéh saboh glah. Nan turi cupo cagruk. Nan turi cagruk. Iti jua tinggai cagruk keu dada muri. Turi cagruk. Cagruk aduen-aduen ngon gula mi. Nyan dua macam ini. Meunyo teujadi pada boh jagong geukheun cagruk boh jagong, teujadi pada boh bi geukheun cagruk boh bi, bah nan turi lé. Jadi, tumon buka puasa nyang na mi sitok sagai cagruk saboh pingan, ié putéh saboh glah. Nyan geukeuneuk buka puasa mak bak uroe nyan. Bak seupôt nyan keuneuk buka puasa, barô geukeuneuk kheun bismillah, hana meunan mie saboh iblong cukup teuga teungku. Mie meutuwah nyan beh lagée baleueh jieb ék rajôh teungku seupôt nyan. Bak iplueng-plueng mie meutuwah nyan teungku, bak iplueng-plueng, geurumum mubrôh lam cagruk Rabi'ah. Abéh rô cagruk teungku, buka pingan-pingan, ié putéh meusigong teungku, glah-glah buka meusigong. Geugeusok dada Rabi'ah, "Eupô ya Allah, mie nyoe kai peuruh tumon buka puasa lôn beuniet laju. Meunyoe meunan ya Allah, bah lôn sambong lom puasa keu teumalam, beurati droen ya Allah, hana bi buka puasa lôn seupôt nyoe." Na taát mak gob. Na taát Rabi'ah. Taát. Aci neubayang mak siat, teukeudi meuteumé mie meutuwah nyan, ipuro cagruk droen. Nyan kiban mak keuadaan droen. Nyoe mie nyan wabah kireuh. Nyoe meunurot lôn mak sang mie lam cagruk droe mak igrôp mie. Nyan mie meutuwah nyan teungku, mie gohlom maté mie, insya Allah puasa hana buka ilée. Nyan kucrok mie lé mata meuleupoh, ya mi? Nyan puasa dayah nyang keujeuet luar biasa mak Rabi'ah. Nyang ikot puasa Nabi Muhammad sidroe tok sagai Rabi'ah. Nyang keulhèe keulebihan Nabi Allah, Nabi geutanyoe mak mulia di segi tuboh. Nyan, bak saboh uroe Nabi Muhammad ngon Saidina Abu Bakar geuplueng lam saboh guha, geutamong lam saboh guha. Keubeutulan mak meukarat Nabi ngon kafir musyrikin Makkah bak watèe nyan. Mi, hana meuné mak uleue saboh jicoh kaki Saidina Abu Bakar. Watèe jicoh kaki Saidina Abu Bakar, umi ayah sekalian, ie mata Saidina Abu Bakar mak rhot tujoh di ateueh teuôt Nabi. Pakon tujoh di ateueh teuôt mi? Karena merasa sakét bak neupeutheun musoh umi nyang berbahagia di ateueh ulèe. Bak watèe nyan mak meutuwah, Nabi Muhammad neukalon ie mata Abu Bakar rhot, geutanyong sikrek Abu Bakar, "Pakon gata rhot ie mata? Peue gata seudeh, peue gata meunyeusal taseutôt lôn?" Neujaweueb, "Ya Rasulullah, hana seudeh ya Rasulullah. Tapi lôn peutheun sakét ya Rasulullah." "Pakon sakét Abu Bakar?" "Saboh uleue jikam lôn ya Rasulullah. Sakét that-that gaki lôn." Geukalon lé Nabi Muhammad mak bak gineung gaki agak meuri-biru. Geucok ie babah Nabi Muhammad, geugeusuek bak gaki nyan, puléh sakét geubri lé Allah. Mulia teungku di segi tuboh Nabi Muhammad. Meunan cit Nabi Muhammad wafeuet uroe Senin. Nabi, umi ayah sekalian, geuseumiyueb uroe Rabu. Maken meutamah, maken meutamah treb tuboh Rasulullah, umi, hana geuseumiyueb, maken meutamah wangi. Beda mak ngon tuboh tanyoe nyan. Na teuingat umi watée geubri musibah tsunami lé Allah bak watée nyan? Tsunami geubri lé Allah uroe Minggu, uroe Selasa, han ék soe teuntang mak bée manyét. Ukuran manyét umi payah dirhot ngon beku, nyan dum mak khém tuboh manusia. Tapi bak Nabi Muhammad mak keulebihan geubri lé Allah cukup luar biasa. Bék lé tapeugah deungon kasih sayang keu umat. Nyang keujeuet Nabi umi watée lahé keudong donya bak babah Rasulullah paih malam Senin teungku, ummati, ummati jiteubiet. Kasih sayang Rasulullah, mi ayah sekalian, watée Nabi keuneuk wafeuet bak babah Rasulullah, ummati, ummati disebut mi ayah, tersebut mi ayah sekalian. Nyang keujeuet cinta geutanyoe mi ayah bék tapeugah-peugah bak babah mantong tabuktikan umi, lagée sahabat. Sahabat umi ayah sekalian, sidroe sahabat Rasulullah yang bernama, yang azan-azan umi ayah sekalian bak watée nyan. Gobnyan mak watée ka wafeuet Nabi Muhammad umi ayah sekalian. Gobnyan umi ayah han geuteujeuet azan lé umi. Pakon han geuteujeuet azan lé mak meutuah? Roh meukheun Nabi Muhammad gobnyan pangsan. Cucoe Nabi nyang bernama Hasan ngon Husein. Peue teuma neupeugah, "Wahai sahabat Rasul, neusie azan siat lagée jameun. Lôn keuneuk deungoe sigoe droe azan cukup lagak su." Neukheun sikrek, "Wahai Hasan ngon Husein, kon han lôn azan. Ilôn watée lôn kheun nama Muhammad eunteuk lôn pingsan lôn pakri, kareuna nyang beureukat lé lôn azan, Nabi Muhammad sabe nyang dong imum lôn ilikot jamaah ngon Rasulullah." Hana peue-peue, wahai sahabat Nabi, neuazan sigoe lôn keuneuk deungoe. Hai geupike lé mak geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mi watée trok bak, "Asyhadu an la ilaha illallah." Watée geukheun-kheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," sahabat nyan umi ayah sekalian pée teutiek mak rubah. Watée rubah teuk nyang berbahagia, hana geuteupeue lé droe geuh. Watée jaga geuh teuk barô geukheun, nyan keuh nyan hai Hasan ngon Husein. Kon han lôn azan Hasan ngon Husein. Watée lôn kheun nama Muhammad, lôn han lôn jeuet lôn kheun lé, lôn pingsan teuingat that lôn keu Rasulullah. Nyan umi, aneuk muda gampông geutanyoe mak bak diazan, na toh peunah na nyang pingsan? Na toh peunah na nyang pingsan? Pat tacok. Na pingsan teungku, sigoe-goe keuneuk nikah, ipeuplong panggang lé gob, nyan na pingsan. Tapi meunyoe bak azan teungku tan barang. Neukalon mak sahabat Rasulullah, nyan dum cinta terhadap Nabi. Nyang keujeuet mak meutuah, tapeugah bak babah sayang keu Rasul, tapi jiôh that-that mak cinta Nabi keu geutanyoe. Bak saboh uroe Nabi Muhammad umi keuneuk wafeuet uroe Senin. Beungoh Senin, trok jamé u rumoh Rasulullah nyang beunama Malaikat Izrail peucabut nyawa, geukotok-kotok pintoe. Geubri saleuem lé Malaikat Izrail, "Assalamualaikum ya Muhammad." Nabi teungku neuéh lam kama. Bantai nyang geupakée lé Rasulullah nibak ureuëng cuman peuleupeuh kurma. Rasulullah mak hana galak keukayaan teungku, u rumoh ruhueng umi ayah sekalian jih itamong angén u rumoh. Nabi di samping Rasulullah mak nyang meutuah, aneuk nyang cukup geusayang yaitu Fatimah, akhlak cukup gét. Nabi neukheun Fatimah kajak jih jamé aneuk bak babah pintoe, "Tulông buka pintoe lé gata." Geubeudôh Fatimah mak nyang berbahagia geubuka pintoe. Watée pintoe mak geubuka, Fatimah geukalon ujong wajah jamé nyan umi hantom peunah geukalon cukup ngeuri. Malaikat Izrail peucabut nyawöng teunyata mak meutuah. Geutamong bagah-bagah, "Ya Rasulullah, hana lôn turi jamé nyan ya Rasulullah." Neuk, nyang keu nyan aneuk tukang peupisah aneuk ngon yah. Nyang keu nyan aneuk tukang peupisah peurumoh ngon lakoe. Nyang keu nyan hai aneuk sidroe makhluk Allah, malaikat Izrail, tukang peupisah donya deungon akhirat. Nyan aneuk troh keunoe malaikat nyan uroe nyoe keuneuk jak cabot nyawöng ayah. Watée neudeungoe lé Fatimah keuneuk jak cabot nyawöng Rasulullah, Fatimah mak keuneuk buka pintoe lam kama neuplueng. Watée neuplueng lam kama Rasulullah neukheun, "Aneuk, bék gata plueng lam kama aneuk, silakan buka pintoe." Siat treuk aneuk lheueh meuninggai, lheueh wafeuet lôn, ilikot nyan aneuk wafeuet gata. Nyan barô mak geubuka pintoe. Teukhém Fatimah, "Phon meunoe geumoe." Watée geuteupeue peue kheun malaikat nyang tadi keuneuk jak cabot nyawöng Nabi Muhammad geumoe. Watée neukheun lé Rasulullah, Peukheun lheueh wafeuet Nabi, ilikot nyoe wafeuet gata geukhém. Sampai-sampai geutanyong lé sahabat, "Ya Fatimah, pakon gata meubunoe watée neupeugah wafeuet Rasulullah? Pakon gata khém watée neupeugah peukheun eunteuk lheueh wafeuet Nabi, wafeuet gata?" Geujaweueb sikrek, "Meunoe, wahai sahabat. Neupeugah lé ayah lôn, lôn meubunoe watée wafeuet Rasulullah, lôn khém watée lheueh wafeuet Nabi Muhammad, lôn khém, seunang lôn meuikot-ikot deungon ayah." Miseue aneuk geutanyoe mi. Tapeugah lé aneuk, "Lheueh meuninggai lôn, ilikot nyan meuninggai gata. Eh, idang lôn rumoh mi." Beureudeh lôn guru. Tapi Fatimah seunang. Barô bak watée mak geubuka pintoe. Watée pintoe geubuka, mi ayah sekalian, geutamong mak bak watée nyan malaikat Izrail. Watée geutamong malaikat Izrail, nyang keunan umi leumah, Nabi Muhammad cukup cinta dan sayang keu geutanyoe. Peue teuma neupeugah lé Nabi, "Wahai malaikat Izrail, lôn teupeue tujuan droeneuh beungoh nyoe trok keunoe bak lôn, jak tarék nyawöng lôn. Tapi lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, malaikat Jibrail ho. Kareuna lôn ngon malaikat Jibrail ngon akrab, ho nyang lôn jak seuring dua. Lôn seumbahyang di Masjidil Haram, malaikat Izrail, malaikat Jibrail nyang jaga lôn. Lôn Isra dan Mi'raj lé Allah, gobnyan nyang dampingi lôn. Lôn kalon neuraka, gobnyan nyang dampingi lôn. Lôn kalon syeuruga, gobnyan nyang dampingi lôn. Tapi uroe nyoe, ho malaikat Jibrail?" Malaikat Jibrail teunyata, umi nyang berbahagia, neudong jipat bak pintoe langét kareuna hana utusan Allah. Watée geudeungoe lé malaikat Jibrail Nabi Muhammad geutanyong Jibrail, geutreun malaikat Jibrail umi jak meurumpok ngon Nabi Muhammad. Peue neukheun lé malaikat Jibrail, "Muhammad, nyoe pat lôn Muhammad, peue teuma peureulée gata?" Neutanyong lé malaikat Jibrail. Neujaweueb lé Nabi Muhammad, "Jibrail, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh. Hak lôn keuh, hak geulakée hak umi." Jibrail jaweueb, "Muhammad, pintoe langét ka lôn peuhah. Óh lheueh nyan pintoe syeuruga ka lôn buka, Muhammad, bék lé gata tanyong hak, syeuruga sika milék gata, Muhammad." Nabi geujaweueb, "Jibrail, kon keu lôn, tapi keu umat lôn pakriban. Teukeudi lôn hana lé singoh, umat lôn pakriban, Jibrail, umat lôn pakriban?" Jibrail mak geumat bak ulée Muhammad, sampai até gata Muhammad, dari udeb gata, dari lahé gata tahé umat. Watée gata keuneuk wafeuet mantong tatanyong umat Muhammad, "Iya Jibrail, meunyoe lôn gohlom lôn tuoh pakriban umat lôn singoh, bék lé neutarek nyawöng lôn, malaikat Izrail." Mak, peue neujaweueb malaikat Jibrail, "Muhammad, hareuem tamong lam syeuruga umat nabi nyang laén sigohlom umat gata tamong lam syeuruga, Muhammad. Hareuem tamong umat nabi laén, Muhammad, sigohlom umat gata tamong dalam syeuruga, Muhammad. Sama dengan umat gata, Muhammad, sangat geupeumulia lé Allah. Muhammad, gata bék ragu." Beutôi Jibrail, beutôi Muhammad. Nyan barô seunang mak Nabi Muhammad, ka geuteu'oh, ka geuteupeue pajan umat gobnyan tamong lam syeuruga. Teunyata umi, hareuem tamong lam syeuruga umat nabi laén teungku sigohlom tamong umat Nabi Muhammad singoh di dalam syeuruga. Na sayang mak Nabi keu geutanyoe. Luar biasa sayang mak. Barô jaroe geujok bak malaikat Izrail, "Izrail, silakan neutarek nyawöng lôn." Barô bak watée umi nyang berbahagia, geutarek nyawöng Nabi Muhammad. Peue teuma neukheun lé Nabi Muhammad mak bak akhé kalam? Peue neukheun? "Allahumma rafiqal a'la, Allahumma rafiqal a'la." Nyan tutoe Nabi Muhammad umi bak akhé kalam. Nyang keujeuet ureuëng nyang sering kheun doa nyan mak, sering sabe kheun doa nyan, ureuëng nyan umi, watée geutarek nyawöng singoh deungon leumah leumbut lagée geucabut nyawöng Nabi Muhammad. Mi, seupôt alam bak watée nyan. Alam nyang paleng gundah bak watée nyan umi, itulah alam watée Nabi Muhammad geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nabi sampai bak akhé kalam umi, mantong seutia sayang keu umat. Nyoe mi ayah sekalian, bak malam nyoe, deungon beureukat tapeugét acara dakwah, deungon beureukat tapeugét acara haul Maulud, mi, beuleumah bukti cinta, beuleumah bukti sayang keu Rasulullah. "Ajjilu bi sholati qablal fawat," Rasulullah neupeugah, "wa ajjilu bit taubati qablal mawat." Bersegerakanlah dengan sembahyang sebelum luput waktunya, bersegerakanlah dengan bertobat sebelum ajal menjemput kita. Mi, na yo neumak keu maté? Na yo keu maté? Lam kawan nyoe na nyang reuncana hana neuk maté? Hana umi. Bandum geutanyoe mi, apabila iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila maté sidroe aneuk Adam, puntông amal beureukat nyang na tamé singoh mak tok sagai lhée boh peukara, ka nyan. Iza mata ibnu Adam, apabila maté sidroe aneuk Adam, puntông amal beureukat lhée boh mak nyang na taba. Nyang peurtama, seudeukah jariah. Nyang keudua, ileumé nyang beumanfaat. Nyang keulhée, doa aneuk nyang saleh. Óh geutanyoe maté ka putôh hubungan, hana lé jalinan rakan ngon syedara. Hana lé, hana lé, ka putôh amalan, malingkan sumbangan, wakaf nibak harta, sirta ileumé manfaat di donya. Pat kheueh lom taharab sibagoe peunulông, bila nyan banmandum hana takeureuja, meunan tinggai aneuk bacut treuk harapan, bila di aneuk nyan na beukai lam dada, bila di aneuk nyan sabe dimeudoa, hana lé, hana lé. Puntông amal beureukat mak. Lhée boh nyang na taba. Seudeukah jariah, ileumé nyang beumanfaat, doa aneuk nyang saleh. Na galak mak keu aneuk nyang saleh? Na galak mi keu aneuk nyang saleh? Man nyang galak kiban mak? Teukeudi lahé ukeue nyoe itiek lagée pai reuleuh, peue neuboh nama mak saleh tu kok na? Kadang lahé indeuk ya inong, neuboh yue nan salehah, kana aneuk nyang saleh neuboh yue nan mi. Kon, meunyoe peureulée mak keu aneuk nyang saleh, bina mi, cok aneuk jeuet u dayah, cok aneuk umi peuduek bak dayah, barô aneuk nyang singoh mak jiteupeue meudoa jikala geutanyoe meuninggai, ka nyan mi. Cukup ampuh mak doa aneuk. Doa aneuk mak neupeugah lam kitab buku, lagée tanyoe plée ié lam tanoh crah. Na tom peunah deungoe mak khueng crah tanoh. Neucok ié saboh tima, neurô di ateueh tanoh. Nyan ié nyan umi, éh keudeh bak punggong tanoh mak ditamong. Meunan keuh mak tamsilan doa aneuk nyang saleh. Sikrek doa aneuk mak dimeudoa, geuteurimong langsong lé Allah. Saboh seujarah paneuk membuktikan, mi ayah sekalian. Saboh kubu teungoh geusiksa-siksa mayat nyan mak lam kubu lé malaikat. Teungoh geupoh-poh, teungoh geuazeub mayat nyan. Mi, aneuk mayat nyan mak dibeudôh dijak bak dayah. Barô sikrek bismillah dibaca umi, qul huwallahu ahad sigoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barô sigoe mak dibaca. Allah Taala neukheun bak malaikat, "Hai malaikat lôn, bék lé gata azeub mayat nyan, bék lé gata poh mayat nyan, bék lé gata siksa mayat nyan. Malaikat lôn, ngon aneuk lôn, ngon aneuk mayat nyan dipat di donya. Malaikat lôn ngon aneuk mayat nyan dipat di donya, kai seubut-seubut nan lôn, bék lé gata siksa mayat nyan, bék lé gata poh mayat nyan." Nyoe, umi ayah sekalian, geupeupreh azeub mayat nyan umi gara-gara doa aneuk nyang saleh. Nyang keujeuet mi ayah, sidroe ulama muda mak pernah neumeulumpoe. Neumeulumpoe ulama muda teungku neukalon keuadaan ureueng lam kubu. Watée neukalon mak keuadaan ureueng lam kubu, teunyata mak ureueng lam kubu watée trok makanan umi geumeurupah-rupah, geumeudugom-dugom mak watée nyan. Kiban geumeudugom-dugom makanan umi, lagée lôn peugah meunoe mak, lagée manok deuk watée neupeuleueh lam geurupoh. Mi bak watée nyan ulama muda meunoe mak neukalon. Ramé umi ayah sekalian, mayat lam kubu geumeurupah-rupah makanan. Ulama meunoe teungku geuduek bak sagoe neukalon neupeusaksikan. Ureueng ladôm bak meurupah-rupah makanan teungku, na nyang lheueh bak ulée, na nyang lheueh bak gaki, na nyang lheueh bak jaroe, na nyang lheueh bak bahu. Rupanya mak sidroe ureueng tuha neupakèk bajèe warna putéh, neupakèk surban putéh, neuduek bak sagoe kubu. Gobnyan umi hana meurupah-rupah makanan. Ulama meunoe mak jeuet neupeurhatian keu dayang, "Abu, Lôn kalon droeneuh duek bak sagoe cukup teunang aman, peue hana deuk, peue hana hawa makanan, peue hana grah. Lôn kalon ureuëng laén bandum neurupah-rupah makanan. Lôn kalon ureuëng laén bandum neuteugom-teugom makanan, pakon droeneuh slow that neuduek bak sagoe?" Abu nyan mak geujaweueb, "Wahai ulama muda, lôn hana payah lôn rupah-rupah sari makanan. Lôn hana payah lôn teugom-teugom sari makanan. Lôn siat treuk jikala lôn deuk, aneuëk lôn treuk jikirém makanan keu lôn. Jikala lôn grah, aneuëk lôn bak babah seubeh hantom peunah pré, dibaca Qul huwallahu ahad, dikirém surat Al-Ikhlas keu lôn. Lôn jikala deuk trok makanan, jikala lôn grah trok minuman, jikala lôn su-uem trok kipai angén, jikala lôn leupie trok ija limbot, aneuëk lôn ipat di donya sabe dikirém pahala keu lôn." Nyoe ayah sekalian, neutanyong teuma lé ulama bunoe, "Abu, pat teuma aneuëk droeneuh?" "Aneuëk lôn ipat bak saboh keudè, ideh aneuëk lôn dimeukat ruti, ideh aneuëk lôn sabe bak babah hantom pré dimeudoa keu lôn." Peue teukeujot mak ulama nyan, bagah-bagah teungku neujak peusaksikan. Neukalon mak sidroe aneuëk muda bak saboh keudè teungoh dikeureuja sambilan dibuka ruti. Ruti seulalu dihidang mak keu peulanggan nyan, tapi bak babah hantom pré sabe teungku geubaca. Ulama bunoe mak geupeurab geupeudong geutanyong, "Aneuëk muda, lôn kalon gata dari jiôh takeureuja hana pré-pré, buet teuh cukup sibuk, tapi bak babah gata peue teuma nyang taucab teuseupôt?" Neujaweueb lé aneuëk muda nyan, "Wahai ulama muda, ureuëng syiek lôn ka geuwoe bak Allah. Ureuëng syiek lôn ureuëng nyang butuh bantuan dari lôn, lôn sidroe aneuëk nyang geudidik lé ureuëng syiek geujok iéleumé agama, maka wajar ureuëng lôn bantu ureuëng syiek. Mi, bak babah lôn, lôn kheun sabe Qul huwallahu ahad, lôn kirém pahala keu ureuëng syiek lôn." Bak watée nyan teunyata mak ulama muda bunoe umi 3 malam tempo neumeulempo lom. Neukalon ureuëng di alam kubu. Watée neu mak ureuëng lam kubu teunyata teungku berbahagia, ban mandum ka neuteugom-teugom, neuteugom-teugom makanan, teumasok ureuëng tuha pakai bajée putéh bunoe. Neukalon lé ulama ureuëng tuha bunoe umi, abéh meudarah bajée, abéh lôn babah ulée.